Age kwaro jiri tukulia lero. Naro jiri tukulia lero kiagera. Utambo na tukontebinga Sunday igerigere ti Monday giri bagote. Oh. Ero tingi weti ko boka. Sunday ngoro lero Monday nere talikora Sunday. Okoranga litskeriria via Sunday ngorra tora mange lakini rende nkuboka tora chitwabokire nani chinga kishire to wakero munguru ngambi yamano manchito murgeria kiagire twaro litskuriya chinga kishina to teyanga kero kwegurerio gireito ase nyumba yago nigo kumanyanga chinga kishiri cyokoboka cyage kuyarigania asemero byago eritsko chekire gonga anonsia sore na ngetiga tumukwani bwakire tebinga bwakire bya aswasomoro birito sanga na itwe mambia bono etunyara togotebani umwanchito murgeria kweka bege kerengere kiage sina biti studio asensemo ya WhatsApp rero aga clip kandi abokonyara kugutuma kubeke simu yawe igani 30 seconds watu tumene clip kiago nabagotobo semya gusebira ngara byago cyasita senye tugen soko TV mambia bono etunyara rende togosuka mutwe naroche innocent litskure igoro ndialengegi yamono monase abana siasa wale wakole mikutano yabo tali abana siasa boka leli tukulibe sana gucia saba na inchi balenga saba na siasa balenge namaine bagatebo bali mu bwa cyakira kororekana kera obali mu bwa rorekanire muntu daro takere gosoka okurukwe big brother arorenge nse iranira somo choko abantu ngokora bali siasa yabasenchire ndonge namaine gento kiabete igoro negento kigendete ko bagikuiranirira akara twa karansire twagike iri kiburaburu nandege nande chiranira yeko bigenteke besana maine siasa ya chakira kororekana kwa ba kego korua senchire tali ndonge bantu bachakira kwa bakurigererania senchire talingia no mwali nchenyegenete siasa no boni bwebirengereri nebirengereri bitokora ntukari kubyoni bia naruche no inino sendekere tukukwanira ababigwa abatugona kuruka guns egento keri tugutigana nabo bolinga guns yabalende nabangu nkoko bakibese cy'nkoko bakana nawe kiraboni gangitambo kirukikirire mbara ibabu atiru tonoche no nyinkuru aseka mziti ya kisi umumroli osirete mabwa ya mapinduzi nere naruche nabakubolia ngabali babege tubyara ngai bale wikiraboni ikiagera mba hakete mba kanete pondi bakagenda mbara irani gwari aseki gambiro nende banyare bakogambigo okogenda rero no nyini cyotorio konyoranga abante bawo boete ateba ngakamuntu akakana ningakirie asabantu bare macho murigere gere cyetrista ga komina isana ibire maga yichinsa ikomina ibire namange tukuroberere tia semambi abona buna twachutire igo toikachinsa ibire ngokwana tolekelike gendreta sense ya Kenya ngokwa toliribaga wabego kwana boigo ngoira toliribaga gare cyabere chinsa ikomina ibire nisteke 23 iga kogote bitora maya kikelike gendete kurwase chingongo kolenda semambi abona buna twachakiri nigo twagotebiringa ekera tugukwaninye nsoko bwakire nayo totebi ngakikwabukira semambi abone namba ito ya studio Diana bunagotebia igere 0788666663 inere namba kunyara ko bago gutotomera ujumbe okogenda sense media ya Facebook naro onyara ko bago gutubwatia nane mono abokubwati Diana ndemo nabo igobwati Innocent Onyango ogenda sense media YouTube onyara ko bago subscribe igita send gate nsoko TV asoko nyara ko bago konyole live link na gutubwatia senchira ibwekira nabo igo twakirisi bigo chaga igase studio sobereta semambia bono ototebinga kikwabukira ototebye wiki yawo ngakiya chakire na anamona kero gutwakira ototebinga babire batatu ngakibinyurubire igo enamba ito nigere 0788666663 igo toteba 0788666663 inere namba ogutwakire simia semambia bono ototebya soberete ngakiya bantu babukire Diana torolenga kitoko genda busige kwera gwatebire siasa buna yabete yabeire yabikira abana baye ebintu bya oncholeri Innocent lakini rende akatutigaje na mabolyo boigo abara ibaitonga gitinga mbagendete ko yairaneria ekero bala chinsemo chiabo mabatu manjito murire chinchira baguchikunyara bagukwa oyo kamati ndo chekira agenso agibugakire wagire buya esamba abantu babukire samba babukire no nyama kulire ikiro kai pole ngona nduralire no nisire tuba muraba ntobabere ko ruri kuruma pole so mwari munyanyumba
ono rende gaki to kona kona rinya tambi ya mono gote eri na eta gekeye ngwara naye na ere yane yenere yaitu eya oguti motu eya ko oguti motu eyi ndoli konya manyanya ta umanyete na maene wani ngana nege kona kolera mole ngaki ngiye ko vera Kenya yaito ya baire kiburu ehe Wana nje watayabanye buru eye na serikali ugutaka na nene ari manyito. Okay. Kamati. Abantu bali babwate tuwali nekene mbali bakora takiburu abangina bali naroja abangotu abantu abangina bagate yani mbijanda bana mo gutani ayiga mo kore bekene. Sawa, tigatogo ikachinsa ibere tokoya libago macha kubeka muruge biyamano sana. Yesamba babukire. Pole sana. Biyamano sana, asante sana. Pole sana se amateyo soko bwakire. My brother no Diana bwakire. Bwakire biyani goto kwa derese mambia bano my brother. Mwana wo monginanga give into biravu. Into no biri 00. Lakini rende tuibure no munguru. Ya to abo twari muri bia. Bakire kujiga Diana rende naje kutukwa Diana utegangise. Diana. Ya etindanga ninchengende ko. Diana gobuangete dande Diana kwegure una gwate bigwe. To gochikwa. Twara bere to kumuchika buna murabu. By the way bono. Toche torobelie. Toche torobelie tore atendiba. Tore atato saberwe. Egere tochira digusi. Diana chaka kulikira manage message yoko matebia. Endiba live link kurwe kanise yemo. Kurwa nigwe to mwana bumongina buna hotel. Bono gocha kwende weekend ma. Oge doro. Okore umurubilia ye mase yemo. Sawa sawa. Nende tayari. To kona kurangeli guga uburete na inje bono no ndango tigete. Bono na chiri. Asante sada biabara. Biabara kwegule buda chiseme chwatebire. Namba ito ya studio gere 0788666663 ilitokuana naye ototebia sobereta semambia bono tonyale kwa batoko kwanira na senchire weekend nsoko bwakire Mwakia hamonene. ngagi gwabogire asomonene Nabuga Yesu no Pastor Thomas nganya mbeta kuruma wa gitwebe mbiyere Tebere buyamono. Ndo ito bwakire. Mujana turi gitwe ega tayene na rianga na matanga to bwate mata rodika to kumongwa ndo guchoni asamba hirete. Pole sana. Asante sana. Asante sana. Kwegule tuikirima wa gitwebe. Ensoko bwakire Kerande Dennis. Nero aka omosoli bwegesusu. Ngaki omosoli mbiyore obegire piripiri gose ne chinyanya. Omosoli okubekwa kanyanya iga. Akapiripiri kwa umbali egererene na litayana tata ebengeye nendoro. Okay. Nakire ndoro. Akira we studio. Dibu akire. Wakire bya. Umetencha ke kokwana na Innocent ndara kwani ndi na bera basako bese. Already yabeire. Gotangazire ngebete. Igo ingote ngayabeire amagoso nakora nari naguchakira. Magoso wakoraga wanchakira. Lakini wono lende mambi wone tokora ke pisha. Okay. Lakini ne kutroma eto umugwakiri onere naro ari tiare. Ijedinde tayari. Na toro dinero umugwakiri onere no ari tiare. Okay. Yes na kurubwakira. Twabokire ndoche chipara abantu ngotara bale bomurabe chipikipiki ngo minyoka bale abana ngo anda bale chisukuru at least na kurubwakya mukire buya. Okay, asante sana. Aya. Biamono Kiran Dennis kurichise mochana kuri nsoko bwakire. Bwakire buya kwa na Neliogi. Keye TV Eliogi. Murai. Mteya ke Eliogi tsina tokwigwana. Keye Eliogi TV tigabategere TV tegere simi. Nyamirambiere. Abantu bonsi bwakire biyera somonene. Ningoto kwara nera somonene. Yo tange kiote.
Okay. Asante sana. Kurua se county ya Nyamira twamwigure nero bokire negati ya mashabiki alitu twaigura semba mbia bono tagete dane kare chetri take 25 maige chinsa 12 togenda mutimo komosinini tokoirana tosoe asama yes tokomanyinga ninke kegendete murobeli ne soko bwa kirinchinguru ku Innocent Onyango Nancho wanjito murire nkorokodea na ndemo twirana sense moya mayana turakumonyiga gukira boniga ninkiri kegendete kwene kibokoro chisemo au Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomugusi nobe bokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi korwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko omocha Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwaro oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse nakobeke TV yao kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobelyo bwigekoro byaito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika eligo kwanero ukwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibere igoro ime TV yao na mbe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi yegoro yeito ime Nsoko Nsoko yegoro yeito ime Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunarero ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko yagusi nagusanga nabaya eteire nabakuyaetera Nchekera unango tebiwa ndabona ibero tukinde buya ngakina kinde buya ekera nachi wike buya tasta ngachaka ngondifera po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twairo ona wacha gitego aya nime yo murobelyo bw'omwenori kira litukure Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'omugusi mwancho muligereri Nsoko TV egeta sena mbe mo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki
mwancho murigererie ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia Gusii ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinsemo chire isiko ya Gusii ase chinsemo buna chia Nakuru mwancho murigereri elitonyare ko batoko wa Omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinsemo Childoret no Mugusi ore ase chinsemo Childoret nenyare nyare ko bakoigwewa mwancho murigereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa amasamba buna chinsemo chia Molo aliaso Mugusi yale enuletie tunyare ko batoko ireke Busioro no Mugusi anyare ko bagakoigwewa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batoko ikoro nelio Mugusi nere anyare ko bagakoigwewa asenjera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta senigia Soko TV no gotuchi ko batoko kora ige korugeito tunyare ko batoko kora asenjera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tunyare ko batoko koraleria okorali kwa Nyagosira asenjera bwenerete Soko TV oboroso bw'Omugusi. Mwanjito murigeria pegeta senye Soko TV asentunu ya kabere ntiwa tutaito swa sensemo ya maiya turakumanyinga wikira boni gani kirekagandeta kwane kiwa kuro chisemo au mwanjito murigeria tugo chakabene nigo muraibenseri tsukurigoro asange tena bamenye bakitui ase abete gakoberere mirobereria bwata Soko ene kiabuna magendo kwene kiwari mense ya Kenya anene mono asoro bongoruria Royal Semeria Bukamba asabetka ukwanira waigo bali bako mwamelia na goteba bunatiba bwatiga ngende yansi yegosikia ensi ya Kenya mutwe korende ganga yabo no komurusia asekerego mwanjito murigeria turanyore nkwana yo muraibense Mosque William Samuel Ruto. Hapa Kitui bado hatujafikisha stima kwa manyumba ya wananchi wote. Tuko na budget ya mwaka huu 2.3 billion itafikisha stima kwa wananchi 20,000 lakini haitoshi. Lazima tuwe na mpango kamili. Na hiyo National Infrastructure Fund tayari. Tumekusanya pesa kutoka kampuni za Kenya ambazo tumedivest na sasa tuko na bilioni 350 ya kusukuma maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nyinyi watu wa Kitui mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nimesema ile siasa ya zamani ya ubaguzi na ukabila na chuki tutamalizana nayo. Kila sehemu ya Kenya itapata haki yake ya maendeleo. Na ndio sababu hiyo hapa Kitui vile tunajenga barabara kule taifa la Kenya, hata hapa Kitui tunajenga barabara. Si ndio? Hii barabara kubwa ya kutoka Kibwezi si ilikuja ikakwama hapa Migwani? Mimi nilikuja hapa mwaka uliopita nikawaambia hiyo barabara nitakamilisha mpaka ifike Mbondoni, mpaka iungane na ile barabara ya kwenda Garissa. Na saa hizi contractor anaendelea na hiyo kazi pale. Na nimekubaliana na huyo contractor kabla ya December hiyo barabara yenu itakuwa imekamilika. Our supposed competitors, they are clueless, they are planless, they are visionless, they are agendaless, they are blameless, karibu wafike useless. Sijui kama tunaelewana jameni. Tunaelewana? Nyinyi ninawauliza nyinyi. Mnasema tuendelee na kazi? Nijenge hizi barabara, niunganishe stima, affordable housing isonge, markets isonge, hostels iendelee, SHA iendelee, tubadilishe Kitui, stadium iendelee, airport iendelee. Hebu nione wala wanasema tuendelee na kazi. Salala. Mambo ndio hayo. Si ndio? Ati mnasemaje? Ati Kitui mnasemaje? Ati Kitui mnasemaje? Ati Kitui mnasemaje? Hebu nione tutam ya Kitui nione.
Naona kuna watu watapata shock. Si ndio? Si kuna jamaa watapata shock. Nchumuli uri kuru chinsemo ichi chia Kitui ni twotokogenda na guikase chinsemo chia Mount Kenya so yoro mokonyi bumurai bwense Kithure Kindiki nera anyara ko bagagosingirira na goteba buna nigo murai bwense Dr. William Ruto agendete nimirobirie miya bwo yogokora amagendero na nemono nigakwaneira so goteba nga orogongo rwa Mount Kenya nigo rogendete konyora amagendera maya na nemona sabasabira amenyi bense meyo banyara ko bakomoko boko ili anyara ko bagakwira na bisi asentunde ya kabiri. Waheshimu viongozi. Wasitusi kiongozi yeyote wa Meru. Hata uwe mlengo gani. Awe mlengo huu, awe mlengo ule, ni wetu. Hata wakishindwa tutawasaidia. Ni watu yetu. Hatutaki watu kukuja kutusi viongozi wa hapa. Ama namna gani? Boko enda wako ya kuruma na boko. Boko enda. Siku ya leo nimeona ya kwamba Wameru anapenda mtoto wake Kithure Kindiki. Na sisi tumesema kwamba hii kiti ya Kithure Kindiki hatuwezi nyang'anywa kwa sababu mwaka 1960 tulisupport wale mandugu zetu miaka 15, Mzee Jomo Kenyatta miaka 10, Kibaki miaka 10, Uhuru miaka 2, Gachagua. Wakati ule mtoto wetu Kithure Kindiki ameappointiwa ndio wanasema one time. Mtakubali? Mtakubali? Katika mambo ya soka ama mpira wa mguu, saa hii kuna World Cup ambayo inaendelea huko Marekani. Ule mchezaji ambaye anapewa mpira ni yule yako karibu na goal. Hauwezi pewa mpira kama uko nje, hauwezi pewa mpira kama uko huko nyuma. Wenye hapo karibu na goal ndiye anapewa mpira, ndiye aingize. Na kwa sababu rais atarudi hapa yeye mwenyewe, mimi sitaki kuongea hayo mambo. In a few weeks, President Ruto will be back so that we can commission and even inspect some of the ongoing projects ambazo tumesukuma, ambazo zingine zilikuwa zimekwama, lakini sasa kama hii ya Kaelo Kabukonji contract amerudi baada ya muda mrefu. TJ ni fire si fire. TJ endelea si endelea. Wacha nione salamu ya TJ. Jambo la tatu. Tumesema hapa sehemu hii yetu, sisi zote ni ndugu. Tusiwe na tabia ya kuchokozana. Sisi ni ndugu moja. Hata wale wako mlengo huu, wale wako mlengo ule, sisi sote ni ndugu moja. Tusivurugane kwa sababu baada ya siasa, baada ya uchaguzi, tutabaki tukiwa familia moja na tukiwa jamii moja ya Wameru. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Nabego mwanjito mulgeria togosuka motweni gawe barayikurwa sorongora Western Kenya nabarabanyarite bakomera litskirigoro asibanyarite bakumwakire koko murayibense hasibatebire bagamba kunyara bakumuchora asentunde ya kabere iranyareka gusukia ensi ya Kenya mutwe mwanjito mulgeria turanyora abaraye babwate chingwana cyaba sibago batebete aso mwaka 2032 mwaka wa 20 mwaka wechibubere 32 mbachikunyara bakumuchora Moses Wetangula ko bumurayi wense. Sasa sisi tumesema watu wa magharibi, Busia tumeamua. Bungoma nataka kujua. Hapa ndio yuko porojo kidogo. Hapa ndio Bungoma yuko maneno kidogo. Yuko tutam. Uongozi yuko hapa Sugoi. Si ndio? Sinikutalamusha chini. Tumehangaika mara mingi. Jirani ndiye alikumbuka sisi barabara kwa atoe Roni afikishe Malaba inapita Webuya hapa. Si ni ukweli? Wale walikuwa miaka 35. Kenyatta senior miaka 15. Uhuru miaka 10. Kenyatta miaka 10. Alikuwa anajua Webuya iko. Sasa wanataka kutumia vijana wetu, mandugu zetu wawe vibaraka kugawanya kura yetu ya Western. Tukaanza kutafuta mipango ya kutengeneza hali ya matibabu
ya kutengeneza barabara, ya kuunda elimu ambayo ilikuwa imeharibika, uchumi ambayo ilikuwa imesorota. Wale ambao walipora pesa ya Wakenya wakachukua Eurobond wakaweka kwa mifuko yao, ili wakakula wakashiba, wakakuwa na tumbo kubwa, wakaanza kutabikia Wakenya. William Ruto tupewe tutam, tusumbe tutam. Nikisema William Ruto mnasema tutam. William Ruto. Na hiyo yote tutafanya kwa sababu ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mambo ya SHA iko pale, mambo ya mabarabara iko pale inatengenezwa. Wale wengine unajua bado ndio wanajipanga tuwalete timu. Wameenda workshop, kila mtu anataka. Sisi timu yetu iko tayari. Tunangoja wakuje. Kama wewe Rigathi unataka tufanye kazi na watu ya mlima, tutafanya na wao. Lakini wewe hatutafanya kazi na wewe sababu wewe ni mkabila, wewe ni mchochezi, wewe haupendi amani, na sisi tunakuambia mambo ya mkoa wa Magharibi, sisi hatukutaki hapa hata kidogo. Wewe Uhuru Kenyatta kuingilia hesabu yetu ya mkoa wa Magharibi, hatukutaki hapa hata kidogo. Nyinyi watu mlitaka uchumi ya mkoa wa Magharibi yanguke. Na sisi tunasema tuendelee kusimama na Mheshimiwa William Samoei 2027. Hebu nione kura ya Ruto. Si namna hiyo? Au wakora wakija hapa waambie warudi huko na pesa ya Uhuru Kenyatta. Nyinyi ni majirani. Nyinyi niko na imani ya kwamba hata na nyinyi mnataka utawala baada ya uongozi ambaye iko mamlakani. Ni hivyo ama si hivyo? Na uongozi unatafuta marafiki. Uongozi unatafuta heshima. Nyinyi mtamheshimu Papa wa Roma? Nyinyi mtaheshimu Papa wa Roma? Yeye ndiye ameleta hii maendeleo kwa kushikanisha Wakenya. Jambo la pili, Papa wa Roma hajui ukabila. Yeye tumemuomba ashikanishe Wakenya. Ndio maana sisi tumejitokeza kutembea na Papa wa Roma. Mimi nataka nione watu wa Ebuye kama mnaunga mkono. Tokogenda busio na boigo monogeri bwe bunge Moses Masika wetangula nonye kiumbeke mo Kenya koba yakogenda busio bwe kigambiro na komotebia tige gwanchiriria gukora chi campaign che serikali igasabira abamenyi bensemo ya busongo ya Kenya gose Western Kenya koirana na kumubwate sio murai bwense Dr. William Ruto asanyara koba komotogia asemire memia abere gagokora. Tunaidhinisha Speaker Moses Wetangula atembee na Mheshimiwa Ruto. Tunaidhinisha atembee na Mheshimiwa Ruto apate tutam, ndio tupate nafasi yetu 2032, mkono ya tutam juu. Bado ni amreve investor hiyo mumukeyo mara 2027. Kama wewe unataka kupiga kura, silaha yako ya kwanza ni kipande, ya pili ni kujiandikisha. Mumeambiwa hapa kwamba kuchukua kipande ni free, hakuna masharti, hakuna malipo. Mheshimiwa Uhuru akaingia kwa miaka 10. Mimi nilimuona hapa Bungoma mara moja peke yake. Sijui kama nyinyi mlimuona mara ngapi. Mimi nilimuona mara moja peke yake. Kwa miaka 3-4 Ruto amekuwa hapa zaidi ya mara 10. Kwa mambo ya maendeleo, yeye hakuja hapa kutafuta pombe, anakuja kwa mambo ya maendeleo. Kama si stadium ni Webuye Airport, kama si airport ni soko, kama ni si soko ni barabara, kama si barabara passport office, kama si passport office level 6 inakuja pale Chwele, pale Sichei. Mbolea amewateremshia, iko sasa 2,500 kutoka 7,000 ya Uhuru. Kweli Uhuru anaweza kurudi hapa kumwambia ati yeye anataka kuambia nani mchague? Chumulili togotigana na ya Papa wa Roma nigo tukoirana somulikyo munebwe kiamagia Jubilee Moitalelo lekenta abuliri abarai bali sense Linda Mwananchi
bacha sobwa mona kubwaterana ni kiama gya Jubilee elikonyara kwa bakoreta maunjoriri me yense ya Kenya niga ya kwanetaya ase county ya Narok litukoria lengerie goro na nigobona nyare kwa bagakomochia abarwaniriri gose chinkwana chiri chiabere chikurwegwa no omuraibwe kiama gya DCP rigatega shagwa asatebire niga kwamba kororekana kubabaga abaraya ubalinda mwananchi kurwa ase bali bakwamiria serikali. We want linda mwananchi wakuje tufanye kazi pamoja. Kama mtakikani malingine sisi Jubilee tumewa. We are accepting you and we are welcoming you with open hands. And we don't want as a party any dictatorship. We don't care where the dictatorship comes from. If it comes from part of the opposition or if it comes from the government, we want a free country where democracy reigns. So hii mambo ya kusema ati hatutaki watu fulani mahali ingine, tunataka wengine, tunataka wa Kenya wajumuike pamoja wajenge nchi yao. And I can tell you one thing. We have said everybody is one town. And that is a fact. Na nyinyi mnasemaje? Mnasemaje? Haya, wala watu wa kaunti enda mwambie boss wenu na mwambie Ruto wote ni one town. Wanjito Murigeria tugusuka mutwe ni gabaraiba ODM kurwa sensemu ya Western Kenya peso kire na gukwanira okogania okwo kwabo guchikwenekia munamba chigutwara chinkwana chobo gyasoko igatie kiama kya UDN nabo ige kiama kiri kya ODM asabatebiringa chinkwana bachikonyara bagutwara ni chinkwana chokumanya unabara chikonyara bagakora imirimo na broad based government y'Wanjito Murigeria turanyora chinkwana chabarayabo. Sisi tumeamua katika ODM tuingie mazungumzo na UDA. Tukifika kule mbele lakini tuwe na watu wetu. Tunaingia mazungumzo, pati yetu itakuwa hapo, UDA itakuwa hapo, tusikizane vile tutaenda kwa elections next year. Hakuna ingine itameza ingine. Kama nakumeza tutakataa. Remain intact and shaken in our house of ODM. Kwa sababu without numbers we are doomed. So Vihiga from governor to MCA, mutafanya hiyo kitu. Tutapata MCAs, MPs, senators, all the way paka kwa governor. Because we are going to work as a family that has been wounded and wounded so deeply. Chinkwane icho chiabaraya ube kiama kya ODM waziri w'uburundi we ense Kipchumba Murkomen nigo akurera abananchi kubwate kwerwa Russia kurwa sabana siasa balibale nengana yo gwatana abakenya niga yakwanetaya ase chinsemo cha Rift Valley wasana mono chinsemo cha Kerio Valley asanya tukaba kakorekana kwa mochi muraiwe kiama gya DCP Rigathi Gachagua. Na shida kidogo tu ya viongozi kidogo sana wachache ambao ndimi zao inatumika vibaya kueleza chuki na tofauti katika nchi yetu. Mmesikia wengine wanaongea juzi, tulifikiria huyu bwana Gachagua alikuwa na shida na UDA peke yake na wenye wako serikali. Sasa yeye amekuwa hata na shida na wale wako opposition pamoja. Unaona anawaambia msikuja hata kwetu, msikanyake hapa, which means that he is wired for sectarian politics, tribalism, hatred of Kenyans. It's unfortunate that we have a person of that nature who ever occupied high office akihubiri tofauti. So I want to tell our vijana kina Sifuna, I know alikuwa mono yangu kwa university na wale wengine, nimwambie ya kwamba you don't know Gachagua. Vile mnatembea hivyo, huyo mtu anatembea na goons na atapangia nyinyi goons. I want to advise you, if I really want to say it is extremely sad that leaders, young leaders like Sifuna, like Babu Owino, among other young leaders, would ever contemplate and pick Gachagua as their role model. That is degenerating. That is working backwards. There are better role models in Kenya. You know, I wonder how Sifuna moved from, Sifuna and Babu Owino moved from Baba Raila Odinga all the way to Gachagua.
That is a very fast degeneration. And I want to warn them that as young people and a people of my generation, you can have a very bright future politically. But please choose the right side of history by working with the right leaders that can be able to help you move forward in your leadership. It is no longer possible for us to have the kind of leaders that we have. And I have said, whatever it takes, no matter what will happen, it is my business to protect the country from the violence and the hatred and the tribalism and the vitriol of one Rigathi Gachagua. It will be my daily business to ensure that I protect the nation. I saw him yesterday sharing AI-generated pictures of some people and said that, oh, these are hit squad causing violence. He cannot continue inciting violence in Kenya. We are now, Kenyans are clever people and they can tell who Diana wikiraga butuikira omweli bwa maya kurinde ntagete turarora chibicha chili tukulie goronye Diana chatukiri kirange ngaki ensemo yol kalau ya beta asinguna sana na yarorekanete aboigo kubwataka norbo tirwa banyanyimbo na abasibabeta bagukwanira na gotebanga kiligia korekanita sensemelia ol kalau kwena korengana barabu nigo batebete nga chibura buru chiri chene getigworo nigo chiaroche omonto yomo oyonyarete koba kagwa kwa magena baro batebete boigo kurinde kuru asensemo ya Kisumu mbatebete ngomonto nasirete umebwati gandara ligiriya kurigirinde ukoliriria Kenya National Police Service asebabete bagukwana nekyombe kiligia DCI mbasogetie orobotiru wabo litukolie igoro twakwanira semambia bono litwachakira Diana nga asiboni igensi ya Kenyere nigetakeire abantu bachake ko bakoligerania asenchira yo wanchana ne babale chinsemo kiribere tigandara aligiriya statement ya abanyanyimbo karito mu director itongo yenyorara kubikira yabege tunekyombe kya National Police Service esbagoteba ikyombe ky'abanyanyimbo nigo bono getagete gukwanira amangana ali abere gakororekana selioro chilia abantu na namono asbagukwana chiburaburu ikibagoteba cyabete kigokorekana litukuligoro kitaliki 12 mutinyo gatano kabiro mwaka bw'ikirubere 2025 ne mochinsemo cya Kisumu na boigo bagakwanira chinsemo kiri cya Nyahururu nigo bagoteba ng'ikyombe ky'abanyanyimbo nigo kekonyara kabagi kugikilia ekintu kilibatebire ngo gutalemerera ni gwa kisiasa mwanchumuligirili na boigo kiburaburu nebikorwa byo bago ibi byabere bikororekana bigokorekana kirase chinsemo nigagotebanga ebikorwa bichiburaburu nigo bigenderete ko babiko oura ense igento gekorukungo mochokoye bwekwero bilibya nabo igokonyara kaba bikoboya okubwaterana amo asaba na inchi bakonyara ko bakugendera ko bakochengira obwene buli bwabula sekatiba nabo igoso kumerana nakonyara ko bagokwana asamangana lion CP asekeli bagoteba asubutuki bwabwango nigo bworogeti chinsemo kirichia omucho Kisumu nigo chiburaburu chimbe cyabete chikororekana igatiye chinsemo ibere na namono mwancho muri bagotebanga nigo kirirete abanta bange bakanyara ko bagotigerwa chingoma nabo igo chikarra chiga chipigipigi chinyinge chikanyara ko bachigo sambwa asumu baruri bari goteba ne chipigipigi kyando mwancho muri nabo bagateba chigali cyabanyanyimbo gosaligo nabo igo kili bateba nga sobwa ngabanyanyimbo bakanyara ko bakogenda aro nakonyara ko bakobeka abantu bakagira batano batatu byara nabo igo abo babikire se babikire seseli y'abanyanyimbo abawikiwa litukolia lera seke gambiro mwancho muri liga igangota bale niko bagendetie ubutukina koranga ningi kyale ngoro bagukwana bale akakiripa ko innocent ekikia ababegwa abo bose abantu bari babwate chinsara bo igabantu bari b'ikipigipigi kaite nabo mu direct itakora tubekira kuri studio kabiri kera naroche abantu abangaro ari tsukuri goromba bwate obuoba kintu kirinta maitinga chinsara iki ningokoba n'ibintu byo cyane sana ligerelia bwo Kenya tewene tikuikati that level namanande koretu bwo sana sobo chorbo makogoche Kenya teraikira ebe esekerenge kyo asetogo ikera togokora siasa buna abantu bebire ebintu biri byakageire kubekwa birendwe bono mbiri kolendwa
okonyora nga abantu bachakire koba bakogenda busio niko bagendete koba bagupima nabana siasa maete bagupima na chinguru cyabo lakini egenteke monche namanyire kucha bali baumira na banywe chaye namaye bateba ninga nkwara lero ngakina koliali ngakina agenda nakwana nabantu bali so tubasa kwabegento kilibate basege songo statistics bosomo baro nagendete gusoma liurube ly'abanyanyimbo kagerete mu director itongoli bekale asembe buna nari ko bango kwana bali kilikia beta sumu chionya ururu asibagoteba nga ekyombe ky'abasae nigo gyatemete kogenda nako taka guturubania omusangirekano ge siasa uyogende tasibarute tamagena nabo igo mwanchu muri bagateba nga ebikoru byabo nigo byatigete abantu asorogongoruo negento kilibagoteba chinko machitali ntindi mono nabo igo mwanchu muri go kwana bale ngomungwana yo mugurunga Joseph Gitau niganyarte ko bakagwa kwa lige nasige kuba kiaye na akanyara kaba gakumyo kibunya gitali no mweli akanyara kaba gakonyora ubugwenya na konyora kaba gakoigorero kurwa sinya gitali kyombe kya National Police Service nigo kirani nagoteba nga muntu tayo o chikoba gakotigwa neba karo monene neba kabwate kirugo neba gagotoka nigabwate chinguru chinyinge tari chikoba gagotigwa bali chikoba bagwanchira nebikorwe byo bigendere to mwanchu murigeri narayu babete bagokwana litukoligoro aelio neliukolia Kenya National Police Service unababete bagokwanira ibikorwa byabere byokorekana chinsembecho kintu kende Innocent narorire abarayi baito kurwa sorongoro wa Western kyato kwanira guse bari bakomoko bakomora ibense nabro bagendera to kolitaro yabo narambaringa sensemo ya Western Moses Wetanguru yoro morogirwe bungene na rakago kandi wakwenda komwaiko komora ibense lakini ndoche siasa wono nchigenderete kiro muntu nagenderete kwirwanira kurwa sensemo chiria cya ukambani mwanchito morgeria ndoche begonkorra mora ibense no alenge chinga kichiribo ikobara ibari ba United Opposition mno yomentago tebiri kero bachete asichisemo chiria cha Nyahururu abarabumba nyarite bagocherwa yento kiri tutamaite mwanchito moria wikira boniga maboli ari okwiburia na intuna tukunyara twekobore arendera kinento kitumaitenga abara ibaitombaga nidi batware chinkwana cyuko igwana rende na ikyama kya ODM baro batebirenga wikabanyara bakumusiro mora ibense Innocent ntotaramanya n'kitariki kibaho cyukunyara bagutwara egikaro cyo gutwara chingwana cyuko igwana ni kyama kiri kya UDA akinaro cyo Burodinga atebetenga chingwana kiro cyuko ikaba cyukunyara bagukitwara chetindo chinga gentongire getigarete gento getigarete ali nokonako umirana unabasani banagokwana baigwana ine bakorete bintu biri batebanetie already barabu from their side ODM ya very clear ntumuntu togo support no muraibwense Dr. William Ruto batebire barabu ikikero kibakuri yento kiratoke ke ngao kiratoke bakoigwana lio nona commenta mangana abera atatu bakubura ninga gento gergiatigarete akini chingwana cyoko igwana batebanga the cast the dias been cast aro chibago kidura kindi kyatete antu ba mulima bataiti muraibense kura igonere bataiti araye aturaigwa chinkwana chiabete chikurigwa no mugavana Muranga irunguka ngata litukolie goro mwanchu murigereri kubwatekana n'ibikoru bibicibura buru cyakorekana tase chinsemo cya Nyahururu nyorenga sebono igasobwango linda mwananchi nigo bakareko babakogenda semesangerekano nande yanyara ko bagekora chibura buru chigokorekana mwanchu murigereri chinkwana nigo chigendete kurutukuru chinsemo ibere tigatoraligelinga ninki kilikyabetege gukwana. Last week we were in Kisii at Market Court Keumbu. We were rained on stones. Today we came here to Olkalau and also Nyahururu town. We were first stoned while in church, AIPCA. My vehicle was blocked. It was also confiscated by goons. My driver was injured by police. There was a shooting incident where he was shot. He is currently in hospital. He has a bullet lodged in his chest. We are yet to ascertain whether it's a live bullet or a rubber bullet.
and he is completely immobilized. It's very unfortunate. We came here in peace. We don't carry anything. We are only talking. We are only discussing. But it's so inhumane that what we get in return is being stoned. And therefore, as we want to urge Kenyans, our movement is a peaceful movement. We don't believe in chaos. We don't believe in fights. Thank you so much. We will soldier on because we don't have an alternative. We're only expressing ourselves, nothing else. Thank you. Mugavana irunka ngata kwa igure chinkwa na chiai wa kento kiria tebirenga tibabwate kende gyonsi korende kento kiri batayiti kwene kimwanchi to murgeria ne eganga yabo nenyareke wikiranirwa kento kirinta Innocent watebo mo marundi ayo ko marundi na ruse tu asinya gitari batete Joseph Kitau kubwata kan statement ili abanyanyimbo baruete batete na ruse tu nyagitari. I want to be Diana ntagete gukwana iga siasa teli accident negento kero beiri monto gubangale oteba nga kya uchi gukora siasa yaye yento giya korekanete nyahururu na bera toke murayo yo managa kwanete semende toke ya chire ya robeiri na arorire buna bakomocha niga nindoche rigathe gashagwa na tebetilinda mwananchi tabaganeti ulkalau nabatebeti bono chinkwana nechi nyinge chinsemo chinyinge kero monta naende tekoligelinga kibinto bigo korekana at this time gento ikorukuro meme ngo morai lakini barulende sana Innocent naro chino nyebo nononye kero tu kwanire serikali naro chuitira chinkwana chia ye omorindi waziri boborindi boy make chumba Murkomen nere na amogoseti sana abamubekire tama mucho omuskerigati gashagwa kera rebetirinda mwananchi tibaganiri ororo maitaba nabantu bali abakwamiriye serikali abarayi bali bakwamiriye serikali babiri bagotebanga nkubwatira nabaramo neyo korokinga tibaliamo inkorokire biche engao ekera konyoranga akaba na mubago konyana gusina bakwamiriye serikali nandi kwa batebinga tibabasikoge oro usikwa by warning na ndege ntukiri kwa by warning kyaba kyo korekana na kero kyo koleta maguli amake siasa chetire tekaya mu mwanchi buliri mainzika yeseyabo tete toga doboti muko toya liga ditokoirana ligotogo swa sensebo yechigazeti Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi Twaichanire kuraliwo kwa Andrew Nyaboga Muturi garu mwana onyagusira Nemuel Muturi na Sara Kemto igaru mugaka bwa Elizabeth Obegi na Teresa Nyanchama mwanoye nyagusira Nyamurambo nyagusira Makomo nyagusira Miriam na nyagusira Elijah Umwenga Nise Jasper, Sarah, Josephine, Gladys, abakuru kwa Ken, nyagusira Lilian, Tom, Fenora, Rahab, Isaiah, Miriam, Musa na Boigo Anne. Ngina Rome Eunice Nyarangi na Buoma Singombe. Gale Sokoro ya Jo, Moringo, abakuru kwa Elizabeth, Salome, Emily, John, Elias, abakuru kwa Abel, abakuru kwa Caroline, Ken, Yvonne, Eli, Alex, abakuru kwa Anne egatia bande. Sokoro ya Lisbel, Tamara, Joanna, Jean, Vio, Ella, Moturi na Boigo Malikia. Igaru yo mwabo nyagusira Nyarangi, nyagusira Oyugi, Esther, Milka, Hannah, nyagusira Agnes, nyagusira Mary, Jimmy, Zakar, Priscilla, Charles, Nyachae, Anam, Sarah na Boigo Margaret. Wa mwabo abakuru kwa Singombe, abakuru kwa Nyamusi, abakuru kwa Osoro na abakuru kwa Guku. Gali moko yoye Mary, Joshua, Motanya, Grace na nyagusira bakubwatia.
Daud, Daniel, Onsongo, Susana, Abuya, Esther, Ocharo, Nyaruli na boigo Ogwora. Nise biara Lydia, Esther, James, George, Sam, Nora, Aska, Nyagusira Julius na boigo Jared. Ngolera ya Nyagusira Mutuli, Kashau, Obonyo, Eunice, Nyagusira Nyawachi, Nyagusira Cecilia, Nyagusira Ombui, Sibia, Mboga, Masita, Onduso, Nyandika na boigo Recho. Omuberoye nigura rusigwe nkendu ya Shiron Kisi, Alamisi chitariki 15 na machomutenyo mwakoyo na kwaeniwa Ijuma chitariki 15 ibiri chomutenyo bu mwakoyo asenka yaye Kijauri Nyanshongo Nyamira County. Ensoko TV nigo twatumire engora gucyase amate abairi n'abasandi banyagusira Andrew Nyaboga Muturi. Toichanire kuraliyo kwa Josephine Nyabuke Onyamo. Igaru murugio Joseph Onyamo Rosana. No mwana bwabale Nyagusira Zaploni Omwando na Melanie Sese. Mukamumura bwabale Nyagusira Rosana na Sabina. Ngina Evelyn, Mora, Dina, Ombagi, Paris, Ongoro na boigo Ochuoto. Noyo mwabo Nyagusira Ongoro, Masara, Matunda, Nyagusira John, Nyakieni, Nyangaresi, Nyangwono, Nyakerario, Nyagusira Nyambogo, Nyamengeli, Atuya, Josephine na boigo Rose. Abaisemoke Nyagusira Okiabera na Orechi. Mokoyo ya Nyagusira Misati, Nyagusira Mose na Ondieki. Igali kamati ya Nyanganyi, Florence, Monica, Rose, Mary, Gladys, Mora, Esther, Yanchama, Doricas, Nyaboke, Helen na Nyasuguta. Igali mukamumuru mwabo Nyagusira Nyabasa, Nyabao, Nyagusira Charles, Matena, Omwega, Nyagusira Obiri, Araka, Thomas, Evans na Nyagusira Matara. Muiboli omwabo Kermensia, Milka, Joyce, Helen, Veronica, Gladys, Rose na boigo Alice. Ngolera ya Ebisiba, Isaya, Magoma, Kechemba, Nyagusira Lydia, Kemuma, Agnes na Nyagusira Mosoti. Nigali ngina biara Kibagendi, Andrew, Anyega, Evans, Molin na boigo Judy. Ngina koro kwamboka Winnie, Frida, Mwenga, Brian, Sabina, Hazard, Elizabeth, Joy, Vincent, Dennis, Cynthia na boigo Celestine. Ngina Rumenora, David na boigo Kemunto. Ngina moke Francis, Molisa Jefferson Oruaru, Usiago, Obale, Nyanchama, Pamela, Spinica, Ruth, Geoffrey, Rose, Sarah, Nyaswabu, Diana, Mokeira, Matara, Happy, Judy, Egatia Bande. Ngina kororia Hillary. Muchango nobe Jumatatu chitariki 13 chomutinyo yo gatano kabiri bu mwakoyo. Ali Nyagachi na Esamba boda stage. Oberoye nigora rusiwe ibara. Alamisi tariki 15 na chomutinyo yo bu mwakoyo. Asaberwe na kwaeniwa Ijuma tariki 15 ibiri chomutinyo bu mwakoyo. Ali asenka yaye Nyagenge village, Enjoro sublocation, Usamaro Masaba location, Nyamira South sub county, Nyamira county. Twarule ngora wochia somo Lisa Jefferson Oruarumatena wa migire ye Biblia ya Nsoko TV na boigo abairi na basani banyagosira Josephine Nyabuke Onyamo. Ege Nsoko TV Oboroso bumugusi ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera ugosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asegari nke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium.
Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakesimi namba 0739 697855. Kwa wala watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Ekerendwani ya kuibule chinguru kirali tukunesegi ekerwai kirensinyo ogosemelia nkoro World Fit Health Center ninto mwali bomochando Eretariya ne Dr. Kena Moses y'umunyagitari na cyagete inyagitari ya World Fit. Inyagitari ya World Fit ya cyagete 2005 asomucyo karatila. Ase inyagitari ya World Fit nere inyagitari entangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntegekoro nga blending of medicine. Yani ngege inyagitari ya World Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enjire ya kawaida tukuruka na conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndiko nga international herbal medicine. Asinya gitari yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis tuamanyire ne chando yabo bwate wekere njira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa malyogo. Anye kwa buli wo murembe n'ekindwali cy'inkongo buno buriri bw'isukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba n'obwoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantib na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiro ya Marigiti omuchishobo Songo. Wose tuakireseme asi number 0722245763. Ekari yakurwali amarwaire ali complicated, abarwaire abagocha abarwarte mono. Ekero bakire igoro bairwa mariogo umuriro akwenda ukora matukato lakini ekero bakwira na riyo watakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya aba muyenete Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi. Maega ye chinsa ikomi mi mainega yense yama ye mbambi boda yense yamo ya bodo mbambi mwa chumulili chitaka ikomi nebire chietire kera togo so asense mwa chigazeti asoko kwa nego mbwate gazeti ya The Standard asema mbia bono neruto chikoba togo soma na ya sobwa motoko manyimigano kieroro noro cha sepeje ntangani nigo babegete ebicha yabasaya ubakarorekana babuguletie chinyimbo abandi babuguletie ebiyoge au mwancho muligereri nense ya Kenya bagukwaneranga obo balimo buwa bwatirense ya Kenya madness of the nation mwancho muligereri asepeji omwelio noro cheke minano kilia kyokulyo bunyangongo bwense na arobuna bagendete ko bakoro kya batiotereri au bechinse au na bagendete ko bagochengera chinse cyabo nabandi gotinya maliga ekera chinse cyabo chikogendanga. Oigo machito magiria soko kwane nigo mbate gazeti ya The Nation noroche ninge ukwanera gaigwa murigiria na makabeso gendete ukwanera chinga kicho muske huru muigai Kenyatta nabono muriwense muske William Samoei Ruto nchigoti ya sobagale negatie migano yende mwanchito murigiria kurende yo minto innocent gakora kumanyanga ningi chigasetitions chiko kwanera letskolia lero Diana se gazeti ya The Daily Nation mugano nororo korokia abasubati bakurunga starlets batebanga abasubati be miaka inse 15 bere ba starlets mwancho muligereri
kuna babete bagokoria mbachite bagaite timu ya South Africa chigoli sata seyemo bona aggregate ngagirete chiabete isano aseyemo na kwena chire ticket yo kogenda asekeminano gyo kuryo munyangongo bwense kirakorekana ase chinse mu chiri cha Morocco negatie meganili roro tiato chake tuligereri ninki chigazeti chigoba chigokwanera ase mambia bono ase amanganali ya mamwamwa bekira ase chigazeti au togochaka ne gazeti ya The Standard yo mwancho muligereri ase mambia bono ni baokwanera madness of a nation mwancho muliringi baokwanera bagotebanga ni gobone ekwamba kororekana ense ni gegendete ko bagego swasa taliagia ngibako bagokwanera echibicha chibekire gabwo chia abasae bagendete ko bakororekana abande babuguriti ubuta abande babuguriti chinsara abande babuguriti bago na umwancho muligeli batebanga is madness of the nation. Gazeti ya The Daily Nation asemambia bono ge kwaniranga nechinga kichie keno umwancho muligeli egati yomuraibwenze Uhuru Kenyatta na William Ruto chingaki amakabeso yechi trilioni sana bere abekira samba isekyo mbeke monigo gya chiribusyo na gutakomanyanga makabesa yanga kyakoreteki kiabete gakobaga ukabeswa no boene ngaibo berete banyarako bagwasiuli gati ya chibestri bakabago kwanda mwancho murili na makabeso yechi Eurobond tokogenda se gazeti ya The Star nigebwate ebichaga bwo mwancho murili koro kyanga ngakia malio kiabete gakurutwa na boigo mwancho murili ningi kiabete asiboigo bago kwana selingana limwamwa. Why new sacco bill has raised great interest balia bakobeka chibestia base chisako mwancho murili kokwana bali bagotebanga ninki yakorali chikoliya yechisako lyarorekane koleta nande abantu gutaka kumanyanga ninki kelkegende totogenda se gazeti ya People Daily Nyota Fund chibese chirichi kurwe gwa ucha saba sae sekeganje kya Nyota Fund asibakale ko batabanga ni gobona basawo bagendete gwitira chinga chinkongu chia kiuchumi na ekera maene batebanga bwene bwanyara ko bagoswa bataranyara ko bakogenda ndonsi mwancho muliro. How 299 billion fees crashed Mau Summit toll road deal. Mwancho muliro aigango kwa nabale ngakichi shilingi chi billion chimibere merongo kyanda chikorekana mwancho muliri chianyarte ko bachikuyilia obwaga chibwe para ya Mau Summit asbale bateba bachiko bakobeka chitol chiri chiko bachikoranga chigali ekyo chigwe toro ngwakanira chiri chibeso mwancho muligereri na koranga ningi kelikero raga pull out ngaroro kurwa se gazeti ya The Standard ga korokinga igoro yo muchando bwa brain tumor ibagatebo mwancho muligereri bono musacho yomo agenda te ko bagagosaba ai bill ya nyagitali ya ili ya nyara ko bakonyoro bwo gwenya yechi milioni bere enugutaisano bateba 2.5 million bill mwancho muligereri yuere igoro tiato chake ne gazeti ya The Standard yesema mbia bono bago kwanera asibago tebanga obono bali mu buga bwa trenso mwancho muligereri bago tebanga nigo bono chibura buru chiarorekane ense ni gegenda teko bageko genda bosyo ase bago bire ase chibaro mwancho muligereri nabo igo bago teba chibura buru chia kisiasa chianyereka chiko barekana negento kiarorekane koba egentekeya na gwancheranwa asense ya Kenya ebibago bikwamba kororekana mwancho muligereri bibogolitie ebibugure bikarekoba bikobasagana abarayi bali bakwamereria serikali nabo igo mwancho muligereri kokwana balenga bagoteba okolendwa gwense bono nigo kole asakongu ekeraba bekira maiso muwaziri bubulendi bwaime okurunga Kipchumba Murkomen nabo igo mulikyo monase wizara yobulendi bwense oyokurunga Raymond Omolo mwancho muligereri nigo bona bana siasa barorekane ko bakuba mochia asikili bagotebanga nigo bono mwancho muri basinyiru ko bakolenda obugima bwa Kenya nabo igo enibo yaba Kenya murai bwense nigagenda takoba mwancho muri gorekana nere gukira atali ko bagagukwana kende nigo bagotebanga onye kende ngiyo chikobage gokorwa ense ya Kenya niye kwamba kororekana etagete kogenda asuburuso butaliyubiya nabo kuligereria bwese chibicho mwancho muligereri ororenga ngaki umungwano yomo ukuruku gitau asige kubakiaye nabo koranga ngaki akiregabu nabe kwamba kororekana na kiregabu hagatigeru chingoma ntumatingi kiale kiombe kia National Police Service munali nagotebya statement yabo nigo bagotebanga nelige na anyart ko bagagwakwa kulende na mwancho muligereri mu governor bwe county ya Muranga irunga ngatanera tabanga tamanyeti
ngagose nigage tulisasi liarenge lia libagote live bullet gosera ba bullet mwancho muligirili nabo igo kigali kisaliri mugano yoka bibago kubwatigwa goikase page ya kane ne ya gatano ye gazeti ya The Standard asaba kwa na political violence nigo bono mwancho muligirili bateba chinsemo kirichi olkalau asaba rai bagendete ko bago sagano nagotebanga nigo bone bibage byabere bikorekane kiombe kia IBC nigo kebekira asaba maiso bagotebanga gaiga nigo kegendete gwetera libere linene asbagotebanga ekulera chikobage gwa kulitu kulia la misi esichinsemo chulkalau nige kwamba kororekana go chikoba gekolenta egintu ikurukobwa bose kuligeliga igo mwanchu muligeli abarai ai babete bagukwana sechinsemo cyumtandao nabarumba bete bakobekugaiga nindo cyo mu Bishop Charles Ongincho oyo omwanchu muligeli orenge ase ensemeli yokora emisa asomura ibwensarenge nigatebanga nigege korubune kyo kegendete ko bagekoleta obuoba asense ya Kenya na namona akanyara kabagatebanga okoro kigwa kwe abantu bagutara bali n'ubuta negintu gyo 10 asagotebanga bono nige kwamba korekana chinsemo cha Kisumu cha soire asabe mwanchu muligeliga igango kwa nabara mujumbe bwensemo ya Super South Carol Mondi nabo igo oyole omonogeli bwensemeli ya Linda Mwananchi Movement nigatebete nigo litukuligo robanya likoba baku nyara kwa bago tamakurwa sama kweli ayuwa betega ko barorera gosbate abalenga sama isabo bakanyara kwa bago tomoro na umwanchu muligeliga iganindo che abarayibande batebanga ebikorwa bitali ebikorwa byarenge ngabya cyagitego muntu narenge asigete ko gakurubiri nakoranga ebikorwa byanyara kwa bikogenda umugano yo nigole sepeji ya kanene ya gatano umwanchu muliringo arabale bagotebanga ningi kirikya bete kolinda sobwango ntete gotebya ase ebikorwa ikibura burubiru byabere bigokorekana sama tukabwango gukwana bali chinsemo cya Kiumbu asbagotebanga kitalikisa to mutinyo gatano kabere nigo muntu yo mabete siria obugima bwaye nabo igabante 20 bagatigune chingoma asensemo yolkalau yalinge talikia yamo montoyo magasiri wimo bwaye nabo igo mwancho mulili butukini bagendrete ensemo ya Gilgil abantu batatu bagatigiru chingoma nchitindi mwancho mulili chinsemo chia Kisumu itukuligoro nigo bagoteba montoyo mo niganya ko bakagotigerwa chingoma chintindi Nyahururu mwancho mulili na ndebo igo batebanga omontoyo monera kaba kagotigerwa chingoma chintindi gento gekorekana gaiga kegokwanerwa igoro yobolendi bwense nabo igo chibura buru nebibago biri byabere bikorekana ko swasi kiparo mugano unigole sepeji ya kane ne ya gatano egazeti ya The Standard yesemambya boro nasento kwira nasomugano ra segazeti ya Daily Nation aiga ndoche omugano marene tunatwateba nigo kwanera igoro ya makabeso kurasubira umuske Uhuru Muigai Kenyatta goiko mwanchito murigera chinga kichabono sebura ibwa moske William Samoei Ruto kurene tianara gusomera makabesa yo chakiro mwako 2018-2019 asbaho tema makabesa ini garenge 2018-2019 chitrilioni sano nugutemo na kianda 2019-2020 chitrilioni sano nemo nuguta 0.4 bagukwanira boigo 2021-2022 chikaba 88.20 ichini chitrilioni 2022-2023 trillion kianda nugutai sano na inye 2023-2024 mwanchito Molgeria chikaba 11.14 2024-2025 chikasukanse chikaenda 10.92 2025-2026 kuchakira somwako 2023 mwanchito Molgeria 2024 tochakire 2022-2023 inse yobora ibwayo moske William Samoei Ruto nigo chia chagete kotira korwa 8.20 uchakira 9.14 2023-2024 chikaenda 11.114 2024-2025 chikagenda 10.92 chikasukansake korero mwako 2025-2026 omwanjito Molgeria tokomanyigwa nande chikakena go 12.29 na 2025-2026 mwaka oiboigo nande serikali nyanyatike ukabesa 12.85 trillion bego ngokwanera bare manchito Molgeria omwaka 2017 2016 2015 2014 2013 kero tukwana 2013 niko chialenge 2.1 trillion 2014 chikamenta chikachaka komenta igo manchito Molgeria mpaka boniga kero tukwanera omwaka 2026
2025-2026 nigo chire 12.85 trillion itina makabeso serikali yensi ya Kenya mwanchito mulgiria eganeiri wakana kurwasi yabeiriye ko ya Russia kolende kina keganeiri kogenda mutu mwanchito mulgiria nigo tokomanywa nigo bataitima manyanga kibese cyabeire chigo so cyabeire chigo tumeka kolende omo teneribwe kiganja John Mbadi na Begaton General Dorcas Odo nigo batagete banyale bagokania kine kikonyarage kuigwa mwanchito muligira no mugonora se page ya kane ogukwanere gori kibese cyo mwanchito muligira asaba gotebanga kibese cyo nigo kigendete komenta kurwa asora igwayo musike Uhuru Muigai Kenyatta sacha kirito mwanchito muligira nigo cyabeire kikomenta aswikira boni gabataitwa manyanga kibese cyo cyabeire kigutumeka insimensi ya Kenya nabo igo asyabeire chikorwegwa korwa nyati bakubeke kambere kyo no chigaiga mwanchito muligira nkiabetera ndige kubiko mwako 2025-2026 nabo Justice Francis Kikonyo Losrin Aburili nabo Moses Ado korende ekabakego kanwa na Ton General mwanchito muligira bono igwetenande nigo batagete kogenda seke gambero banyale bagokana chine chibese kigende to comment Innocent torat 12.85 go mwako yono mwako gocha chirabekwa makabeso nigento kigendete kobekerne sana sensi ya Kenya Diana buna whatever ense netagete manyobo ene bwa makabesa ayo oni ntugo kabesa tole twachigotema igo asinyara kinenda betakire asokibwa sobwene page ya kabire gazeti ya The Standard yesemambia bono go kwanerere gligoli yokonyara koba okurwalia endwaire ya kansa mwancho mulili aswagate bachia mate chinyinge nigo chigendete gutigwa sobutakoboere nabo igabande gutigara sama kabeso nigo bagoteba guikira bo nigo mwancho mulili ense ya Kenya nigo yabekire record y'abantu bali babwate ubururi bwa kansa betanti chiribwe 45 babire nande mono mwancho muligo tebalenga chikesi chi nigo chenyara ko bachigo kina se chinga kiasa abantu basiri mu bwabo bale gwetani chiribwe 32 babire abanyara ko bagusiri mu bwabo kokwana bale gaiga ngaki uburwire bwa kansa bukonyara ko ba bokolingolirwa esibakale gotebanga abantu abange nigo bagocha bamanya uburwire bwabo ase chinga kiekera chenyara ko bachiko genda busingo kwana bale guru yo mu rubilyo NHF uliyo nyarite ko ba gogo chenji gwelieta na konyara ko bagokunganywa na wika aseke gancha keligasha aswate abanga bono igachiri buchiminye chiri chibekire ngana chibwenete gwakanwa gokonya bali babwata uburure bwa kansa asipakale kwa bago kwanera nga kibatari konyara kwa bago konyeka mwanchu mulingo kwana bale chinga kiboyigo chugo kina kweliberera imeyense gento bagorunga global warming na namono bago tebani go kogenda te kwa bago korokia chinse chinyinge nga kiburure bonye bogenda te kwa bago kina na chiamate chinyinge nga kijigo nyara kwa bachikoligia chibese na koira abancho babo ase chinyegitari bwesomere page ya kabere naboko nyara kaba boko manyanga ninkikerikere ase gazeti ya The Standard. No sento kwera ase gazeti ya The Daily Nation ase page ya kabere niga ukwanire gori school ya utumishi girls asaboro kiwa 15 no mubanya tibagusiria magimabo aiganigo bagokwanire goro ye nyomberi yoburaro yari kurukwanga Melin aiganigo batebiri ngati batagiti semeyo inyarige kuiguru mwanchito muligeria asibatebringa nigo bono wetira asomo wazere we chiseme Julius Sogamba nabigo ebyombe birya bikwegero bwene bo mwanyabanto nabigo mwanchito muligeria ebyombe birya biterete chisemi nigo batebringa dormitory yo gusenyombe yoboraro nigeganirira siekwa mbaka yanyarire kego kolerwo bunenge mwanchito muligeria nabigo babeke ebintu birya biranya bikwene kyabuna muliro nandi tuguchikotoka gose kebintu kole biranya bigokoreka nase skuru bono funsi tibarikonyora ngo mochini chonsi umwanchito muligeria nigo bayigo bagukwanira ubune skuru yego irwa boroki wabachira se skuru bayiboli bagende tukwana nabana babo nabo yigo bagoteba mbabegete abantu bali bagukonyara bagukwana naboroke witira ebintu biribanyarite bagukwanira no senti muganura sa page ya gatatu ogokwanira igoryo musbati oli Mary Wambui omonyene we hotel eri Agili Hotel egaba gotebanga tobase kubeka oboncholeria na siasamo twase kubeka oboncholeria na siasamo aigango kwanira ari igoro y'abarayibense abarai amolita abana bari gaigo mwanchito muligere mensi ya Kenya kuna babaire bakogenda gukora campaign cyabase hotel yo kuna babaire bakogenda bagokora amakabeso ase hotel yabo
Mwanchito Murigiria ngukwanira bale the late Kenneth Matiba aigamba kwanira tu Mwanchito Murigiria Rigathi Gachagua nigatia baraibande mbabekira marieta abo gaigo Mwanchito Murigiria sibono bagotebanga onde bwensi okoro boncholeria tabasugo uskana na siasa kiagera kero chinga kichikiro Mwanchito Murigiria konyoranga bonsi nigo baguska magega Mary Wambui oteria ebono nigasinye tugwakana chibilion chiria chiarenge 1.5 ko chiase ebengi ya Equity koleno Mwanchito Murigiria kero tukukwanire ebengi ya Equity tokomanyigwanga egatia barai mbauskane torro abukira boniga batare sokia banyale bakomoko boko iria nyale gakolenda eoteri ya egosuga kuyirania kolende tokomanyigwanga ikyombekeria ebengi ya Equity bono nigo yairire eoteri eria siasa baligeto mugano gabo bagakwana igoro ya Kenneth Matiba una omubwekano bw'abarai bali babegete kibesi cyabo cy'ebyasara siasa na omwali bagarekana bakora siasa yo kwamereria serikali kinga kyecho no mugaka Matiba akanyara koba gako borwa kibesa kabaga koba declared bankrupt no mwali yakiralia chikobaga usilio bwaye na lia serikali amwete compensation ya ringe 1.5 billion agerete chibese chiategeti kobaga gochi ria nonya nabo kera makweli amubwatete kendo tokomanyigwa Innocent Gaiga kaseti ya Daily Nation yotebanga ndirare ko genda tari koragira by the way sauri atabwate besa umete Matiba nabwate chingegu chienya nchasabe gete chioteli nabwate jiskuru lakini binte byonsi bigasira sinyencho ya siasa boigo kwana bale Mheshimiwa Rigathi Gachagua asenera bagotebanga nigo abegete chibesi chiaye ase campaign yo muraibwense Dr. William Ruto no mwelio nandwa teba chibese chinyinge na ndege nteki bateba gwikira bono iga atana kwire ni chibese chibwesomere na koramangana ye chibese ninga kichitabwene tikoba chikobekwa ase obugamo na siasa bateba siasa talense melia nayo talense meya kabere obera kando kabisa korende boigondo che Innocent Muganura ase page ya gatano nemo nigo kwanire igoro ya siasa chigendete kwenekiwa oreka lao actually Innocent kerona na chitigora so mtandao naroche taria bono nduru kwanira abasai nduru kwanira abasai boka naroche no ena bantabanene abangina bagaka bagotebanga onyengiri babwatokobwa means of transport Innocent affair yoka nigo bare kwenda bamenye oreka lao paka chikambeini chielire yani baka chielire na tangaza ngaso werete kogenda boni garasa gurukul kalau by the way mugani uli torenge se ikilia itetega igoguru ku Mr. Edwin Nyakundi gakoba omuntu okubwatia serikali sana na morora chinsemo chol kalau nataka mubuli ngani nkibachi gokoro kalau lakini nche monyore mubuli kalau yaragire bate abaliro rachi korende Innocent ka ukoragira korokono no murigere na ruchingende tabantu ko bari kigasi amarangeti mattress nega seti ya the Daily Nation ya tetenga chibese niko chigwite kabune mbura koreno Mwanchito Murigiria kato kwa ne gazeti ye anigo bagotebanga litskoria lero ni litskoria etichirimon Monday starikini komi naisa to bagotebanga na lichikambe chiko chikonyara chiko ero Mwanchito Murigiria korwastin semecho kolende gento kiriba koligeria mono nobo choli bugo chikokolekana litskoria Thursday aka Mwanchito Murigiria stariki ikomena isano nemo nali abocholi boli bugo chikunyara bagokolekana asense media orekalau hento keritoro chabara ikuru asekia makiri kya UDM bagende kubeka emiru yabe kirato kwana ngamika kati bagende kubeka emiru yago Mwanchito Murigiria koranga omurayobo ngonyorale kago chorwa boige kya makiri kya UDM kero kibwate mchino Mwanchito Murigiria bagende tekwene kya buna na baroba nyalire bago chabuna babwi konende tukumanyi wangali tukole igoro abara ya bonsi kuno inkuru asekia magia Jubilee no balenge chikanisa au asensemo chiria cha Nyandarua asibari kubekirwa masabo Mwanchito Murigiria ko bakogenda bosio bwabachori obwo bwokoligia mubunge wensemeri ya urikala wo Mwanchito Murigiria korende
ekiombekeri kia IEBC kyobochori ne chimibe na kero kingenda tikobekemero birio yokwene kiabuna obochori mboli gochikokoreka no mwanchito murigeria asenchira bene boigo chibura buru tichiri gochikwene kiwa asensemeri Olkalau nonyeri gatika shawo mwanchito murigeria ogikiria serikali asagotebanigo serikali egendrete kugora aba akichukura wetera sechibese wetera train chi speedports amarangeti chi mattress negative nto bindo mwanchito murigeria bekire gaiga kurene ngento keri bagusaba mwanchito murigeria no bochori bochiko kolekana no morembe mwanchito murigeria kwa chisemo chiriana bwo somero mugano ujo nigore se page ya 5 na mo mwanchito murigeria baigo mugano ndora se page ya 5 na kabere gaiga tutaragenda so mugano yo mwanchito murigeria nigo gokwanera igore yari na mwananchi una babete bagocherwa gulitsukuri goro asisemo chia Nyahururu mwanchito murigeria bagonkwanera barikero bacheta sisemo chia Kisumu egati abo mwanchito murigeria tokomanyiko kurase county ya Kisumu twabate James Orengo na baigo omuraibu orina wananchi sifuna twabate Babu Owino negati abarani bando mwanchito murigeria chibiche cyabo no chiregagu agando che Babu Owino uyoro mubungo Embakasi mugavana we county ya Siaya James Orengo mo senator we county ya Nairobi Edwin Sifuna na baigo mugavana we county ya Murang'a Irungu Kang'ata mwanchito murigeria no baregaiga kero babete bagocherwa mwanchito murigeria ntaito turabekirwa enkwana ya Irungu kangate ntwabwate kwana ya Irungu Kang'ata mwanchito murigeria asabete kago kana chibura buru chigendete kwene kiwa aseme sangirikano ya gisiasa anene mono asabara ibalia bakwamereria serikali mwanchito murigeria tumo director ito aratubekire clip ekyo kyomo governor yo Irungu Kang'ata ekerabeteka gukwanera igoro yo omonto yo mobeteka gocherwa stinseme cyo mwanchito murigeria turabekirwe clip ekyo no mo director ito. Last week we were in Kisii at a market called Keumbu. We were rained on stones. Today we came here to Olkalau and also Nyahururu town. We were first stoned while in church, AIPCA. My vehicle was blocked. It was also confiscated by goons. My driver was injured by police. There was a shooting incident where he was shot. He is currently in hospital. He has a bullet lodged in his chest. We are to ascertain whether it's a live bullet or a rubber bullet, and he is completely immobilized. It's very unfortunate. We came here in peace. We don't carry anything. We are only talking. We are only discussing. But it's so inhumane that what we get in return is being stoned. And therefore, as we want to urge Kenyans, our movement is a peaceful movement. We don't believe in chaos. We don't believe in fights. Thank you so much. We will soldier on because we don't have an alternative. We're only expressing ourselves. Reverse the car. Nothing else. Thank you. Where do you suspect probably the reverse? Police, definitely. It was only police have bullets. So my driver, Mr. Gitare, on behalf of Murang'a people of this region, Mount Kenya, Kenyans, we wish him well. We shall support him. And it's so unfortunate that he was injured for only driving my vehicle. Thank you. Maybe one final point. The issues that we are fighting for, which is education, health and manufacturing, those are universal issues, so no one should fight us. Mwanjito murigeria hinenkwana yo mugavana bwe county ya Murang'a Irungu Kang'ata chinga kiagikirie chibura buru chigendete kwene kiwaseme sangirikana nemono yabali bakwameria serikali ritkurigoro no baringa siseme ichuche county ya Kisumu mwanjito murigeria bagomba bete bakora chikambeni chabo chisemo nigento kiri bagusaba no morembo mwanchito murigeria twendo somo tumoko tunyare tokwirana tugende gusanga nayo mwanchito murigeria sensemo yekigaseti. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi.
ekirendwali yakwibire ekisinguru kirali tukonesegi ekirwa ikirensinyo ogosemerya nkoro World Fit Health Center ninto mwali bomukishando eretabiyane Dr. Kena Moses umunyagitari nachagete inyagitari ya World Fit. Inyagitari ya World Fit yachagete 2005 asumucho karatila. Ase inyagitari ya World Fit nere inyagitari entangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntogekoro kunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari ya World Fit itoko tumia chinchira isato yoko weni amarwaile. Tuatumia enjire ya kawaida tukuruka na conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia njugunga international herbal medicine. Asini ya kitari ya itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya gobuate, wekere njira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa mayogo. Anye kwa buli ubo mrembe n'ekindwali ky'enkongo buno bulwere bw'esukali, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba n'obwoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejokonye manyekantu na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nechiro ya marigiti omuchishobo songo wose twakireseme asi number 0722245763 Ekari yakurwali amarwaire ali complicated abarwaire abagocha abarwarte mono ekero bakire igoro bairwa mariogo umurwaire akwenda ukora matukato lakini ekero bakwira na riyo watakora daktari ya kabere ya gatatu wakonya bamwenete. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from standard 8 to form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na hata katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigari enke ebasi no nyaneri kurukuro.
Unapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore. Asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Etogo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Twakirisimi namba 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichibulio gukora chingatare ichobutindu. Chuo kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Manjito murigeria bigita sengen Soko TV mabia bono nigo tugendete ukumanyari ya sensemo yechi gazeti na soko bokwane mna hotebe ni ngombati gazeti ya Daily Nation nero tugendete usangana ikigaci tugendete ukwanera igoro yobochori bucyo korekana tariki 5 mu manjito murigeria 15 nemo ase constituency area Orikarawe county ne ya Nyandarua manjito murigeria bono nige kyomekerikyo bochori ne timebe IEBC yatebringa onde mwensi oratoke nganere ogo sponsor usugwakana ababegwa bari baguchikoleta kibura buru chinga kichobo chori nabega sobo chori bo mwako gocho manjito murigeria 2027 nigo barachikoruswa kurwa ase wake kurane bachibalo cyabo kiraro manjito murigeria nigo batebrenga baguchiko kanso chinsemo chiria chigotoka nganchi yabwate kibura buru manjito murigeria yentokere bagukwanira gaigamono nabarayibu nababeire bagwakana bari bako leta kibura buru asensemo ya siasa asebatebire ngonde bwensi gochigotoko mwanchito murigeria tibari gochiwanje banyare bakobekirwa amamocho nigo bakaniro mwanchito murigeria wetera Erastus Ethekoni hoyore chairperson yekyombe kya IEBC otebrenga turi gochiwanja abananchi batobekire amamocho intwe bune commission kolende
nigo turachikwenekia buno ndi bwansi gochikorenda chibura buru murayo ndi bwansi uratoke ngana kanite bari bagochikorenda chibura buru asobo choli bonde bwansi niga gochikorusigwa ase ballot mwachito morgeria no muganora se page ya 5 na 3 endo ndama Innocent kusemanya harba korusigwa ase ballot. Diana. IBC abande batebiregere ekibogoyo. Batebirengere ekiburo liete no ryarenga. Babu ati maino bakoruma. Abantu bagendete koegwa maki mubaso iguru. Bana siasa go bagendete gukora ibitage chibura buru nigo chigenderete nikiombe gia IBC gentongeo giakorire. Ine asamagana yol kalau. Kuri numugano noraiga ase page ya 5 ya gazeti ya The Standard asbago kwanera igoro yesemo yebunge ya Mbeere North. Chi transformer nigo chiacha chikoyigwa lakini chiranire. Chi transformer chi chigo chiarwetwe ingakielia kerabo choli bugare gokoreka nenseme iyo ekera abamenyi benseme ibate abachi transformer chiabete chikorusigwa sesemo ya Mbeere North ULC county ya Embu se abamenyi batebetenga nigo chiechete chikaba chikarusigwa konya bagatebaga digo batebwa chiachire chisembo cyol kalau asobo cholyo bokebo rubiriri chitaliki 15 ne mochi ikeli tukolia la miss bono mwanchu murigeli nigo bateba chika transform chi nigo chiabege tuchingaki chechi campaign cyo mwaka bw'ikirubere 2025 na abo igo nigo batebire nga konya chi transform chi konya nigo chiarorekane kogenda chinsemo cyol kalau kulenda sabo bisaba libale kurwa sekyo Kenya Power and Lighting Company batetenga nigo chiyo yetigo chiya chikoba chikokorerwe ende ku maintenance sekoligera ligaiga ndochi Innocent chi kwende begongware uchire maintenance ngokora uchire maintenance ngo estimegara ya chire ngokora uchire maintenance akiri rigore agiriyo kageruda gugo koko akiri Innocent tari asobe ngoteba yani nana korra seito gari kero chiare nturi chia umoirunse nana kora chikuimo kikunande batebenga ko ruchire maintenance maybe ne toga ne itosemwe ya nkuyi bari bayira bachikora arosia kera yankire nabekuiru yachikora arosia posta yachikoroswa ekwerende transformer yachikoroswa kidirende bonongo chachire cheirana chikoiregeka bari chiaruse tigusi chitana kwirana page ya 5 alimo ya gazeti ya The Standard yasemambia bonongo kwana baligoro yense ya Ukraine buna yanyara kubego sokyo robot rokoro kinga bakenya 50 na kianda nigo basiri ubuma bwabo asesegi eyo kubwatani yense ya Russia na boigo yense ya Ukraine mwancho muligeli nigo bateba chamate chinyinge nigo kigendete ko bachikolera abancho babo bali babiri bagosiri ubuma bwabo na boigo ekira bago kwana igoro yechirekodi chiabiri chikuligirirwa korwa asomo cyo Nairobi mwancho mulili asicyanyara ko bachigwanchira na ngaba Kenya 19 basiri ubwo bwabo ase abakenya bande 32 bagendete ko bakobora mwanchu mulili botukibwa bwango niko bwanyara ko bokorokia asbagote bangali bagali nene ase omubaroyo okonyoranga ense ya Kenya tiliko nyara ko bagikorwa obali babiri bagusiri ubwo bwabo nabali baburite nabo igasi cyamate kinyinge na cyo kigendete ko bachikorwa ni nakoranga nga kigo nyara ko ba chikoirania abanchu babago cha sense ya Kenya Frederick Odhiambo nigare mu usabwe ikyombe kelige gotenerete obwena bwo mwanya banto ase kyombe ya Kenya National Commission of Human Rights na nigaro mo consultant nigagote bagaiga kiribuchi aba Kenya nigo bairetwa asense ya Russia ase mwanchu muliro batabanga nigo bali chinsemo imense ya Ukraine asbagendete ko bakorwana kisegiye cyicya cyagete kuri mu chakano bwo mwaka bw'ikirubere 2023 gaiga ngo kwana bare ngachi amate kinyinge nigo kigendete ko bakigendete kikubwati abantu babo na wikira boniga abantu kuitani kimisano nigo baburete 500 missing ento yo kumisano mugano yule ase page ya 5 alimo ya gazeti ya The Standard asemambia bona togenda ase page ya 5 kabere ya gazeti ya The Standard ngo kwaneberere igoro yabarwaire kuna bagenda tako babako boli banyara ko bakoegwa o bairanirigwe amaboli babugate nigegotebekana baetwe amariogo aliyako nyara ko bagagukanya amakali gose gagukanye virusi bya HIV asomo bero mwancho muligeli yasaba ko kwada gaiga
abantu bali bamete no ebinyinyi byenyamuleo nigo mwancho muligeri besokiri na koboria maboria manene asegotebekana nigo baetu chintetere chia ARV echikonye chietiru ne chingaki echichianya tukoba chigosoiwa se chinyagitali cia serikali mwancho muligeri gaigango kwana bale wetera ase kiombe kyabo keli gekonyara kabage koligereria ngabanyara kabakonyora amaliogo nigo bagendete koba bakoboringa kya malioga yo abetega gwika ase chinyagitali nigo mwancho muligeri bakwana chinsemo chia Rongai yuere ase county ya Kajiado asbagotebanga nigo mwancho muligeri omo nyagitali oyomo oyuera se nyagitali ya manyara kabagotebanga nigo barweteli yogo likurunga zido video vine elibagotebanga yale kobali koyuchia se oyomo uliko bagakoyibura umwana na mwancho muligeri watebanga moelio mwana uyu akanyara kaba gakonyora obinyinyi byenyamore wesomere ororenga kibyombe bya Nascop Kemsa nabo igo mwancho muligeri biri bigendete ko bikuligeria mangana ya maliogo no bochenu bigendete ko bafiko bekwasa mabuli gento gyo kumi Diana ngamo abantu eliogo li expire muri mu kibichi lichi gukora asomo biro li expire ntogo mete innocent yogeri konya gitarika asiriaga ni rigoika ebe ne chinya gitari ebe nabantu byari kobokerwa inga kiri ogeri yari goika itarakorerwo ubunengi bame gusembiyarire egasiaba gisuno kwene kyabona lyogombiyarire kero tokokani gwantogora amaliogo kurwa asi chemist yali torikeire ostwari nyomba twagenda lyo katwaguri elioge chemist trochibe bado muchano noro kurwa sesemi yo bochano nororo aiga asepeje ya kiada gokwanere igoro iyo mo Senator Oburu Odinga yoro muraibwe kyama kya ODM bono mokonyi bu mugavana bwe county ya Machakos Cecilita Francis Mwangangi nigeso kirina kama mochi Oburu Odinga se chinkwana chia ya tebyo muraibwense na agosemiri muraibwense chinga kichinde ense ya Kenya nigetegete dictator ere yo gwancha ense ya Kenya benevolent dictator na gaiga sagatebanga nigintu gyo kumisana nga Dr. Oburu Odinga umurumu abaraila Amolo Odinga uyirete chinga kichintambe cy'ubugima bwaye kurwanira ense ya Kenya nga niga onchokire na kabama mincha na korokia gocengera obo dictator bunyara kwa bukerenigwa sense ya Kenya bwesomero mugano yo page ya kiandaye gazeti ya The Standard gaitiche innocent kura sense mayane mugano bukambwa tegaikana toko enda chinse chiswa igandoche utaranda chinse chisko mugano norabu muya sana ade nolese gazeti ya The Standard okabana Daily Nation ande nakinagunduire litukolia lero kwebire litukeli nabwanga lero nalibugo cyane kigwagwaga abaswati motenge motebe nga kimwakoliriye bintu asenchere ndonge chibichangira buchingi ya chikorokia abana bagurunga Junior Starlets abo babete bakogosoria ne timu ya South Africa aseke minano gyokonyo gwikanekere gyokwena kire tikiti yokogenda korwana usikonyara kwa bakogosoria kuri ubunyangongo bwense kiaba iseka ubabwate myaka 15 ebere gochinse nigaba subati ubakorete nkore igoro litukuri igoro Diana bono omokocho yo magurugunga okora timu yagonga Mildred Cheche numusubati na Starlets sekera bagosoretie nigo bena chirete ticket yo nakogenda bono gochikobago swa asokolyo bunyangongo gekombe giense asbayite timu ya South Africa chigolisa taseya mabana ba South Africa bagurunga Botswana bagurunga Botswana bachi bende no cha mate aba muri gurunga Bafana abaro bagurunga Botswana ikosoli entangani nigo Kenya Starlets yagete abanyaruka abakigoli bira siligira lyesagera ikosoli yo muiroro nigo babagete kigoli sataseyemo isekuligira liga igango kwana bale igoro yo muswati yo mugunga Gaundesha Maloba negati yabali babete bakogosolia asekemina ne kyomwanchu muligili kwate abali ngakia baswati obabete bakogosolia lakini somo omwako yo mutinyo kutoba November 17 wika November stariki isana na isatu aromba kabwate tournament asense ya Morocco
chega seti na beote begase echigosori Mike Songo uyo kabiro mugavana bwe county ya Nairobi naruete obokonyi guchia saba nabo abarangeretie akaba gakoba obokonyi ntate kuligerera indore ng'aiki abete gakuru obokonyi bong'ana tiga kuligerera indo mwanchu muligeri ko tebinde kurende Mike Songo negati nabaete ng'ana guchiare ko ba abatebete ngo chiare ko ba milionia yamo maiga yokwena chire tikiti yo chikoba ko gosoria kimina ne kigense nabo igo muraibwense nera nanya ko baga ko bakire simi akanyara ko baga ko bakira mbuya mona abana abo asogokora biya negative into biri bya beringe biya sana abo wesomero mwanchu muligire sepeche 29 ororenga ky'abanyaruka abo bakorete biya bono iga Diana kimina no kya World Cup ngegendrete lakini ibintu bigendrete mbiringa bono bune timu ya Senegal yamubutira mo coach obo manoguru nga Pape Thau uyu ni gabetega kubutwemeremo maiga ye timu ya Senegal kurusigwa seke minano kelikia World Cup na NCU ebaoteba nga ekera yabete kurusigwa segende gorunga knockout stage eli ntangani na bakanyara kwa bakamatebinga chinga kichali abakochi abange batenete chinse chiwa bali gwakanu chibese ikene kike minano babwenete koire chinse chiabo gochibosio bali ya timu chiabo chitakora tibuya chikoji chiabe cheiru chikaramu chia tebigunga Rusia bis aiga nkoro kibalenga kie aba bwatani ba timu ya Norway barorekana bakotogie timu yabo kurendo mwelio nigo ya rusetiwe ne timu ya Bongereza nabo igo mwancho murigereri bono nige kemina ne kyo kya World Cup kego chikoswa ase semi final litkulia Jumatano kora tole timu ya England egosoline timu ya Argentina nabo igo timu ya Spain egosoline timu ya France Buraya iyo ku Europe nigiye bwate timu isatu South America igatwale timu ya meguru kwa Argentina nabwo bingwa mtetezi nero iretege comeback tumanye tigo zena Argentina wose ni England wose Spain wose no France mboli timu kibono ngo support na manyire naira nete magoro bangaswa France no wambere tabono igantegerete I too can be president 2030 2029 2028 2027 2026 2025 2027 mongwana yo mona aliga yotebanga na inche na bongo bo murahibwense bakalikaga iga rigi G maiti gazeti ya The Day Nation katuni ya enelie katuni ya nasi gazeti ya The Day Nation manchito murigeria igane ndege igorogari kibese kumura guchinse amarangeti naro tumaiti bintu binde usena ne kibese gunime lakini chindege nchirega gwo manchito murigeria kibese nchirega guchigo itikabantu ngo chora bale nabona barabe bwate chiguniga gukorene mo inantu bwate omuntu begete yanga ya green nero tebanga IEBC manchito murigeria checking post for full manchito murigeria fall nakaga manchito murigeria na ogagagu na retime tinge kyabwate ko bako innocent lakini noroche kento gekoko kyamono esirimbi orusiri mono igaga ndete ko ba gaga contemplating abono mato isikurigeria kera bono buneke minane kya World Cup ke ko soliko Wanda balas bagorunga video assistant referee bachi koligereri nga kie video eringa kie alkor kie gosoli eri yakorekana use koligereri IBC igesi getama iso ere blind nere tebwa timai se kororera kende gyonse mayaga iga abantu bagendete korutera kurugoro no chichi matresi chibese abande niko bagendete gochora chichopa niko chirembe igoro chichongo nonete azibagogogya abanda babamura abande jibago jibwatira kurugora abande bagona kugisangira likorunse ngageta barenza nabo bawikira jinyigira kiri wanjito egereri baliye tari geretie tabuga dia maise korora baliye kare tari korora nabo gukora buno tagete ikiagara tari kubori yarega kuna kurta chinkwana bate abantu libana
stobanyete kikigenderet sato chietire baga ichi saibiro mwancho muligeli asema mbia bono murobiri nensoko bwa kira senseme yechi gazeti twikiro mwalio kuna kuyaliga nitole tabageni baito Laban Somaturi nigale akwiruka national super chairman ndate kumanyanga ngakia korete baga gachakoba national super chairman naboigo ninde nere oyo mungwano kurunga job ngera nigale omo coordinator bwe orogo sagia rwa Nairobi gaiga bwe kiama kya Wiper Patriotic Front koto taibale siasa ya opposition nga yerochi nabarabu mbakagera netetali serikali yoka rero ntaetenyigu umatuli kagontebie ticket ya roche nerelie gekogera igera tugukwanera igoro yo matuli gocha se studio mutuli na yara ngotebare nga tiga gutonyuria toe uyu guchikoba gakwirukia bendera yokurigyo burayi bwense ya Kenya tiga tureigwe nkwana ya oyo kabero mu waziri JB Muturi asago sabanga to umurwanira libo kurigyo burayi bwense mwaka w'ikirwere 2022 ati hapa goja kidogo ati hapa Kiambu mumekana zikauli kwa sababu mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8 sisi tuko na kibarua kimoja ya kupeleka mtu mmoja nyumbani. Sasa sijui kama hiyo habari imefika hapa. Hiyo habari imefika hapa. Hebu nione harambee. Okume mko na habari. Sasa sisi sitazungumza mengi lakini sababu kidogo tu chache. Mumesikia ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka amewaambia yale ambayo William Kipchirchir Arap Ruto anafanyia wenzetu. Apart from kuagiza magari ya DCP kule Okalao jana ivamiwe na wakora ambao wako na mabunduki. Leo saa hizi tunazungumza driver ya governor Irungu Kang'ata amepigwa risasi uko Nyahururu. Jameni, wao ni akina James Orengo na Sifuna kule Kisumu wanavamiwa na maguns. Sasa hii serikali inataka kuua watu wangapi ndio itosheke? Ndio tunasema hata ulete magondoro hizo unapeleka huko Okalao, ana upeleke mchele ama upeleke gas cylinder, mambo ni one. Na mjue huyu mtu ni mkora. Wakati wameanza kuleta mambo ya wizi ya mafuta, ojeni kidogo, wakati wameleta mambo ya mafuta ati wakisema iko shinda pale Uarabuni, iko vijana watatu. Moja anaitwa Kipto, alikuwa EPRA. Huyu mwingine alikuwa anaitwa Josang, ndiye alikuwa MD wa Kenya Pipeline. Kulikuwa na PS alikuwa anaitwa hata sasa ndivyo anaitwa Kelo Hasama. Hao watatu walisemekana wote wamefutwa. Huyu PS Kelo Hasama kwanza aliandika barua akasema kwa sababu ya ile ukora amefanya ya mafuta amejiuzulu. Lakini wiki hii huyo Kelo Hasama ndiye amekuwa kule Okalao akipeana cylinders za gas wakiwa na PS Alex Wachira. Sasa William Ruto, unataka kudanganya Wakenya mpaka lini? Wale watu wanaiba mambo ya mafuta, unasema wamewafuta kazi, lakini Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi ine asama kia mbireo seino mbireo asama
amatuko amaega obugima bwakira rituko bwomugusi nigo bwale gusirwa n'oburimi rikomera riburuga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe bokomerana na inche Frida Kerubo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera ritko tomocha ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na igole twe unango tebiwa ndabona igole tukinde buya ngakina kine buya ekera na chiko ikemia tasta ngachaka ngondifero po ngoira samago wale kamanya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kira litukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi mwanchu muligereri Nsoko TV egeta senambe yemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi ase chinse mo buna chiana kuru mwanchu muligereri elitonyara ko batoko wa umugusi ora ase mo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinse mo Childoret no mugusi ore ase chinse mo Childoret nenyara ko bakoigwewa mwanchu muligereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa masamba una chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagakoigwewa asenchera enkeranu chinse mo Chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagakoigwewa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotochi ko batoko kora eke igekuru geito tonyare ko batoko gekora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato mu chando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara ko batogo koraleria okorali kwa nyabosira asenchira ebwenerete Nsoko TV oboroso bw'umugusi mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kurutana nyechense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Mwanchu muligeria Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton Ondigi gwetera segeta seni kiago Nsoko TV gochiko komanya onsi eya mase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bomo cho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ali aya agendrete ase sector yechisemi mugusi omwanchu muligereri niga ruete asense mo ya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asense mo ya pipeline omwanchu muligereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Nsoko TV elietaliane ni Innocent Onyango
ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane. Twaichanire kuraliukwa kwa Andrew Nyaboga Muturi igaru mwana onyagusira Nemuel Muturi na Sara Kemto igaru mugaka Elizabeth Obegi na Teresa Nyanchama mwanoye nyagusira Nyamurambo nyagusira Makomo nyagusira Miriam na nyagusira Elijah Umwenga Nise Jasper, Sarah, Josephine, Gladys, abakuru kwa Ken, nyagusira Lilian, Tom, Fenora, Rahab, Isaiah, Miriam, Musa na boigo Anne. Ngina Rome Eunice Nyarangi na Buoma Singombe. Gale Sokoro ya Jo, Moringo, abakuru kwa Elizabeth, Salome, Emily, John, Elias, abakuru kwa Abel, abakuru kwa Caroline, Ken, Yvonne, Eli, Alex, abakuru kwa Anne egatia bande. Sokoro ya Lisbel, Tamara, Joanna, Jean, Vio, Ella, Moturi na boigo Malikia. Igaru yo mwabo nyagusira Nyarangi, nyagusira Oyugi, Esther, Milka, Hannah, nyagusira Agnes, nyagusira Mary, Jimmy, Zakar, Priscilla, Charles, Nyachae, Anam, Sarah na boigo Margaret. Wa mwabo abakuru kwa Singombe, abakuru kwa Nyamusi, abakuru kwa Osoro na abakuru kwa Guku. Gali mokoyo ya Mary, Joshua, Motanya, Grace na nyagusira bakubwatia. Daud, Daniel, Onsongo, Susana, Abuya, Esther, Ocharo, Nyaruli na boigo Ogwora. Nisa biara Lydia, Esther, James, George, Sam, Nora, Aska, nyagusira Julius na boigo Jared. Ngolera ya nyagusira Mutuli, Bashau, Obonyo, Eunice, nyagusira Nyawachi, nyagusira Cecilia, nyagusira Ombui, Sibia, Mboga, Masita, Onduso, Nyandika na boigo Recho. Omuberoye nigura rusigwe nkendu ya Shiron Kisi, Alamisi chitaliki 15 na machomutenyo yobu mwakoyo na kwaeniwa Ijuma chitaliki 15 ibiri chomutenyo yobu mwakoyo asenka yaye Kijauri Nyanshongo Nyamira County. Ensoko TV nigo twatumire engora gukia se amate abairi n'abasandi banyagusira Andrew Nyaboga Muturi. Twaichanire kuraliuko kwa Josephine Nyabuke Onyamo igaru murugio Joseph Onyamo Rosana no mwana bwabale nyagusira Zablon Omwando na Melanie Sese mukamumura bwabale nyagusira Rosana na Sabina ngina Evelyn Mora, Dina, Ombagi, Paris, Ongoro na boigo Ochuoto. Noyo mwabo nyagusira Ongoro, Masara, Matunda, nyagusira John, Nyakieni, Nyangaresi, Nyanguono, Nyakerario, nyagusira Nyambogo, Nyamengeli, Atuya, Josephine na boigo Rose. Abaisemoke nyagusira Okiabera na Orechi. Mokoyo ya nyagusira Misati, nyagusira Mose na Ondieki. Igali kamati ya Nyanganyi, Florence, Monica, Rose, Mary, Gladys, Mora, Esther, Nyanchama, Doricas, Nyaboke, Helen na Nyasuguta. Nigali mukamumuru mwabo nyagusira Nyabasa, Nyabao, nyagusira Charles, Matena, Omwega, nyagusira Obiri, Araka, Thomas, Evans na nyagusira Matara. Muiboli omwabo Kermensia, Milka, Joyce, Helen, Veronica, Gladys, Rose na boigo Alice. Ngolera ya Ebisiba, Isaiah, Magoma, Kechemba, nyagusira Lydia, Kemuma, Agnes na nyagusira Mosoti. Nigali nginabiara Kibagendi, Andrew, Anyega, nyagusira Evans, Molin na boigo Judy. Ngina koro kwamboka Winnie, Frida, Mwenga, Brian, Sabina, Hazard, Elizabeth, Joy, Vincent, Dennis, Cynthia na boigo Celestine. Ngina Rumenora, David na boigo Kemunto. Ngina moke Francis, Molisa Jefferson Oruaru, Usiago, Obale, Nyanchama, Pamela, Spinika, Ruth,
Geoffrey, Rose, Sarah, Nyaswabu, Diana, Mokeira, Matara, Happy, Judy, egati abandi. Ngina kururia Hillary. Muchango nobe Jumatatu chitariki 13 cy'umutinyo yo gatano kabiri mu mwaka oyo. Ali Nyagachi na Esamba boda stage. Ubiroye nigora arusiwe ibara Alamisi tariki 15 na cy'umutinyo yo mu mwaka oyo. Asaberwe na koeni wa Ijuma tariki 15 ebiri cy'umutinyo mu mwaka oyo. Ali asenka yaye Nyagenge village, Enjoro sub location, Usamaro Masaba location, Nyamira South sub county, Nyamira county. Twarure ngora wochia somo Lisa Jefferson orwarumatena wa migere ye Biblia ya Nsoko TV naboigo abairi n'abasani banyagosira Josephine Nyaboke Onyamo. Ege Nsoko TV Oboroso bumugusi. Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro y'emirobiri yaitu ya Nsoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Wanchubuligili chetri chiteke meronge vire maiga yechinsa ibira semambia bono nigo togoso asenkwana ya siasa na namono litukulia lero liya Jumatatu ndo chenga lireli etofauti ya asinini sana ingoliro kere tofauti bagani bane bosi pira bere goragiligo je studio gaiga babere bagwecha birade chiaga chiabo kole da babunire records imbwate gaiga yo mugurunga Labans mati awente kuruku Laban uze Labans Omaturi agateba nga kuruku National Super Chairman nkoto tebyale nga kiale omo chairman bwensengima nande nilieta Supandiroro asoko boko konde kwana mwanchumulili ali Somali nigonde nere na jobungira nere nabondo chine chabirete nyencho yaye nabo igonere ni garu mukodineta bwe kyama kya WBF aigaso mucho Nairobi Wiper Patriotic Front nkoto tebyale ngikeli bagenda tako baba kubwatira nigo lero litukulia lero chi konu chiko bugaga iga paka chiche chikwana nga ningi kegenda ta sense melia ya yi opposition teturatiga United teli na bira benero wa stage Laban singa giwakira ya bwa kiro mare ngaki mbiyande ono tuigira biyamono sana muligeli garago ligeli kuri nyumba na bagumeti sana nga igonda maritati Batevi ya digo ka yokoruwa bete bari bakororire litaga di bari bakomanyite ego egere do confirm nganere tuldera mbiyamono njengoro ku Labans kati abundu bwatere dari ko rugicana Omaturi Maturi se itombo machoge magenje ekinyorwe ko rukumukubo iri cyana ryagati ne ryabo mame ko rwaribo musoja aribo nyonga nyumba yo bogambi ngende umuhigo w'abagetutu kai bana Nairobi gaiga nyumba nyumba yo bogambi Onyonka family, that's where I come from. Masoko ya nakoro kunga Onyonka umaisiba ari musojo na sei toga aribo machoge bakondoka Omaturi Maturi ni tari atata ari kinyorugi toko onkumete Nairobi nkinane ndaragwa no kumete Nairobi abana
Job ba de ba mu ta gwete ba bwe ko bajede uchuga je bajara ko tebe ya bere gazi ko gusara bade ya ga guru biamona seliva go moralia na ndi biamona Sensoko TV sukondagira ndi chinga kichinde nje ngoro kwa muske Job Bongera igonye bwire ko rwari Nyamira County naranda nene Seitonge Sima igonye bwire nyumba yo Bogambi mwako mintere na gamba oyere ne yanko ya gamba igore ndo bona batenga nyangira ndutungi na mori ya ndutungi nyorobia na bere nkobori Bogambi na ndi to ndate kuri Bogambi obo na ndanda nene mame Tom Sawe momo maete na ere nyombeli ya bora wale nsagini na buya bo bocha igo bona rende asamangana ya siasa talige ntongu egia nege ntombwatirie birandi igore ndo bona una togo kwa na iga igonde Wiper coordinator official ya Nyorobi na ende kiame kenende kia Wiper Patriotic Front na kindocho baba Kenya barigiriria subo agale getaete korosia serikali yegocha egochikono nte serikali yo musike William Ruto okay mwancho muligeli ndakwegure igure ro chindeli tato minule ngoma tagi chiungo rasa maraba abarago seli kuru asemesa bagatebiro matikale ngumo sacho bwata barugi abange igari go ikaransa magega kera kinyugu kunywegwa ababande babwato mungino yomo batebuti mu ikaransa ngese nyungo ngana baratebi gukende kiabere igonyoro itiri kinyugu kiabagaka orero nyigwete ngaoyo mame umwabure ngumurai inche no murai boro mwezi pidabarai Nairobi yango boro mugogambira tigada arajagiro maduli by the way maduli yegara ongera debire Nairobi ya rero numwe no murai yare na murai kiro muntu nabwate chinguru cya sakora ika ntuba no burai bwito boche tukurwase amangana yebyombe onyakole echairman yebyombe gwetani 10 igono murai yore na ne super elicherete koru 2010 nintenenete kero kibi abasai Nairobi ga koroku National Youth Council ngabe chairman ya vijana Nairobi County for around 10 years bora ndekere miaka yaera nkara ora iboli nkoborusha korwase vijana mborete asabantu bonse bono rende na aria wodi nere koroku mukuru kwa Ruben Mbaka Sauti na bere nkoriyo bora yora matugata make bagusitwa tene nabange chikura cyabagekana bono onye muri abagusi 10 mwanya eri bweri times 10 ejine eri 10 oyo babwa ate chikura 1500 na retaliri motari kabere bono rende nembwe kare boyo gesakugete bono toje na chakirte obusaye egente kombato gokina okuru step geto ande step gete muna bono murayo ito mane na arenge CS bono tete danda aberende omuntu tenete ensengima so in leadership you have to start from somewhere bono rende none nyora te igo bachamani uno oboruete no oboruete machumuligeli kwegure ngonde no mocheremani waipanga kegenda to mwa Wiper mbiatole ando kwamba koraranga neche tumaje liro babono liaingire liabere litoto egekogera Wiper ne bwate miaka emerongevere nebere bone buna tokwa Wiper ye ne bwate sabali kurubuna yaro asati 2005 gotiwekera boniga bona yaire ya tobire no bona baba tabangi mbura yo mugo konkochere ko ngumbuelia no nyana no roje no bona abaralia nkorora muri mwaetana ndire nse yonse mwoigwete imeye country izikoye country bone chama nere igo boniga bantu nabacha betonere babe amanyinga babariri na manyinga mbabwene tabona nabarabu goitabote basoema gaye chameye egera togendere mutu Nyorobi ase birogo biri bago bantu basanere boniga nkwaro chino no monto yo okora mu PS nyakera irungo yesterday ngwa muroje no irorachi ko bamunana bwense Dr. Stephen Kalonzo musyoke kanisa yesterday igata tukubuli bo senator bwa Nyorobi ne chame ya ito ya Wiper Patriotic Front obo senator chenjiri ko the last time na manyete nyakera irungo akubuli bo governor na ta tukubuli bo governor na DCP akanyoro mate chichame chichiko na korosibwa chitabwati mesingi chitabwati structure okonyora jika gati abantu batabwati muroberi boronge chama chiri chicho minute
bono bune chiabo chiatira utia chiabo UDA chiabo Jubilee intogete gutira pako ke DCP na bako nyora nga structure boronge nchiyo bono nyoro biye ntobwate umusingi twabekiro Wiper bono abantu bagendera gocho gocha igo bono rino yo manara ko example nga abantu bachakire komuka imeya Wiper mona sentrete nyorobi Maduli. Yes sir. Wegule buna badanga ebyame bibaliri byacha. Ebyame bibaliri mbire bye by the. Wono mata kwa ne rangi mbaliri sengejo ninjaro cha. Naende no nizo innocent no baliri ako. Ande kama tena ki obora ibono no oboro ja bwese rangi yembaliri. Rangi yembaliri tari otosoye toso nginjo wacha. No mate ngantu abagusia bange. Nore nabali bonse bare maiga igo twakabera abantu bamatunda. Bono ritundi rigo ria akirense ria bakabarali ria abarali turiko bamanyereri bari karonzo mate banga karonzo turiko bamanyereri abarali batoke bari karonzo lakini rende inche bono munanje kuruna cha siasa yane 2001 inje na ringe youth leader ya 40 people tadi nanjete chama iko nanjete nyachai by then na ndenga mwakere kuraga alikayore asakuru kumwangaza primary nkaigubya sana na nje na igwete ndole president yomugusi na Jubilee ye ntoso dio ronge singe njere Jubilee has been there lakini we have never joined it iko toso to singe njya matiang ndikwana iko na matiang yata yo Jubilee tawati na kieko roroche toroje mnande malitati ni ndoche budoche iko ndega inje omugima omugima mpaka manyinga na ala mabaliri na hande yo ndo singe yangu Dr. Fred Kengo Matiang. Okay. Ole ara mwachakire gakarida kimwachira lakini okora unity lieteri united yo matuli rigotebwa tidara rirororo kinene tutaraira na seli etali kuru kwa united litagani ntagete turanyora chinkwana chumo waziri bubulende bwaime Kipchumba Murkomen abera kwana mange sana chibura buru nchiroro nabuna mwecha bereteiga siasa nero yajagira koleta ya yese amatukabu wangu mikutano ge kale misangere kanege kale gonchoka chi family chinde chiatigara chikolero mwancho muligeri tigatora iguchinkwana chumu waziri Kipchumba Murkomen. Sisi wameenda huko na imeona jana ameita press conference akaanza kusema sijui ati mambo ya ati anasema mambo ya Al-Kalau sasa amerudi nyuma kidogo. I want to tell him it is not tafadhali. We are not begging you Gachagua for peace. We are ordering you to behave yourself and respect the law. Because in any case, if you don't do it, we will come for you and come for you perpendicularly. Kindiki ni fire, si fire. Kindiki ni fire. Oncho muligeri echiko igule ne chinkwana cho muwaziri Kipchumba Murkomen ko igule ona iga siasa sere twarole chibi cha chikoro kia chibura buru chigo kolekana muwaziri Kipchumba Murkomen nabagenda tokatebanga opposition inwe ninu mokorolekana mutete ko seberaniense matuli opposition yanya gutwara chibunduki igorigerere tiga chibiche chindo chemo begetega chirikire nabarari banga muna ino coordination igo bagotebanga echine chikuni sponsored by the government ne ro igoro opposition nende serikali gatibwazo iso konyerigereri omwana babege tote ne tamangana national security no muntu tara chandika sense ya ro bugimana kibure na bana baegwe birogo wetera banyore serikali no murango mayo bono igago kwana esengijo chibundu kijijire maga yae esengijo ya Murkomen yo muure security eri abugate amen atikale buyeka ngigera no ni rieta ryoka ndi bwati fali so oyo tari mondo totagero muwaziri aseboni gane muwaziri yale naro muwaziri renda uturu enjere eso banyorete serikali no ni jonye raira serikali kangana njero muwaziri kanga bono ninje ndenete security maduli ule serious umonyanga buo monyana rageta chete ule ndo baba expert akira tukulike liboni ga job tigatura chakira chibura buru mangana a united opposition geko ara united rolingo chande naro ndika iyo innocent country ya bono tuatemire komenyoro
naende twarorera abarendi gocha ukwende usalama osikorigereria ngaki ya maega yake ntwabwate George Saitoti ntwabwate Nkaiseri ntwatwara Matiang'i bono ntubwate Kipchumba Murkomen osikorigereria nonye tware gutwara eburuburu asamangana yoborende bwenze tenga buneye bonega naende neche chenene sana ase country yeito abantu babwente koira na maega beburia maswali nga abatokogendera komenya iga egeko rosu kurigereria nga bona gazeti ya lero Madness of Nation osukurigereria gazeti ige bwate chinsara amata chinungu amagena kirenjire yonse inki kiaba win war with any country onye tuorwane tubugambi tukaleta kwenda obwetere tutue kobanyene obusubure bwense kurwase mau eri twarwanete bona nande nari twiranire nga tutahite kurwana intue origereri boniga abantu abankisumu babwate chinzara babwate amata iga bono ga iga Kisumu tari bagusiba bamenye to tari baborana gusaba dujis tari ukwenda bamenye to abana bagera sabagere ngibakoborani eserikali ya mekere buguriti chigotoro nemechere n'obukima gochi orekarau aba barabu batebi kunga no bari broad based ibaro ka blood based barabu nga bayikire amata bayi broad based because blood aliande na blood based yego rosu broad based atoranye tigera wona broad based yeye chinsara ayakera bande bako guburangeti barale chitora gisaini inuni numurasa serikali muri broad based mwama ka uchinsara muri wani numu kabanyene egente kenkia machikorolekana gusiga ari kiumbu rito batalinda mwananchi egento keringo kigikeria mono into nabantu bagwipa egekora buli no guchinga obochoni mu waziri mukuru ago magana naro rabeke buruge obochoni egekora egento kerikia abangi nabana ba mama barari abasubati ba minto bamura ba minto ngabamanye kuminyokana ne chirungu sahiri chando mubungo chorire ne chikura amanya goteba ngaki ngatwarwete ne chiguni nyorobi nge hakanya kana lakini tigandara kubuli ekero kurigereria nse bona iga because chinsemo chionsi bere nabo chikuruterana political leaders kiro monte kubwate kana asali nabo konyora baboyeranirite ruto igoruma chako ngitu yarenge ngwaro jondo kumuminyoke ngaki goteba ngachinse moibere eserikali ngikuburia abantu baye bamuchorete linda mwananchi nare kuminyokiwa united opposition nare kuminyokiwa nkarenga kwarore Kalonzo no muntu gambire vice president ubwate immune yokolendo na serikali igondo batanga abantu abandi tutigutoye mburu lakini Kalonzo njoko mubuli kwenda na tole se Kalonzo narorire ndabota getetoge sale se babia igo nare kugikirie ngane iyo amangana ngaki omochando bubulendi bwense nobobe omwana oyo tarakonga buya nabwato botaba bukolendense tuli kuna kogosa byongozi byararira amangana omuntu yokogoza kuruguriga tigasha gwo kumuroge kirimino ono muntu saviri ezeye under national provincial administration area nkoro obere omudio orarire kanu tugotingise kyalekamo mugotingiza no mungino mino moro rota ikubuli maswali bona katwaje democracy nabwente koira ngara aire libereranse bacho muligere litali araya daro biretire kurende gachaga gochi chagaiga no degaiga da jobu ngera no igwete semeli akabere kurende igento gero kintaite kora request kara job to address na omatuli bali tarali totali kubeka na litwa teba igekora togoroke TV program lakini ese political rally dabo tukubeka linde lionsi igo mwancho muligere asema mbia bono na nabotokwa ali bagoso asenkwane na namone namba itogere 0788666663 einere namba toka kwana na rogo cha studio kuri totara chaka gukwana naye nintagete ndara iguli tanga natebetenga lero to kwana siasa ya opposition na ndoligelie ndeko rumwe matrix insabu kieroro tore buchingwana JJB Muturi yakara mwa kwane chiburaburu unless matuli gotigale tikendo kwana regoro chiburaburu njena te dote abaiga asama tukama stu abere to kara siasa abantu baito to kara national politics ngagite iyo Kenya yanya koba kire echo ere no mocho kana muna bono iye koro kinga abantu bale asobora itare incompetent abantu bale baire ebiroge binene batali konyara lakini tupisinsia uisokuri muna Murkomen taraika konya taraya oratenene usalama bwa wananchi ba Kenya kulingana ni miaka ni experience bono tali ntu akogosera lakini akogosera ensengima number 2 umura yo manene bwenze
natakeire arolekana omonto otatakeiri kwa neba ngochara kori gichikura igatakera arolekana omonto kobeka abakenya bonsi yamo ere mikutano yayo genda yaba ere very successful taribo aba bandi bakopingana nere bakwa masasi chinsara chinungu it has never happened before. It has never happened. So the leadership itobwate batakire barigereri baenane neutral ground egere abananchi bachore umurai bakorete batakete obugima mburi chikoera 2027 let us to continue na tumiga munago tumiga kabisa na gotore merere nyasa na njitenga abananchi na bakomigu still they will survive. Okay. Watebele ja sai daroro ade kirige dogero goro atakatora ategera chingwana JJB Muturi tumaye koirana naye bunandigirite bwe chabirite bicha ya Fred Matiang'i no era se engoro ya ile ngoro toroja trai guje turiga gyago gwada egara to ja correspond kurwa bubu achobu ligelia sebambi abona ati hapa goja kidogo ati hapa Kiambu umekala zikauli kwa sababu mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8 sisi tuko na kibarua kimoja ya kupeleka mtu mmoja nyumbani. Sasa sijui kama hiyo habari imefika hapa. Hiyo habari imefika hapa. Hebu nione harambee. Okume mko na habari. Sasa sisi sitazungumza mengi lakini sababu kidogo tu chache. Mumesikia ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka amewaambia yale ambayo William Kipchirchir. Mimi nitamuunga mkono kama sio mimi kati hao wote tumesema mimi nitamuunga mkono ndugu yangu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kuwa mwombea uchaguzi wa kiti cha urais ya upinzani. And that does not mean wengine hawana maoni yao. That does not mean wengine wana maoni yao, lakini tuacheni hii mambo ya kushinda. Ndio inafanya William Ruto aanze kuingilia kwa magazeti kwenda kuweka kacheche. Akianza kusema ati hao wamegawanyika. No. But it's because we are not speaking the truth. Wacho muligereri kwa igure ine nkwana ya JB Muturi muwaziri wa kabere asa serikali ya Dr. William Ruto. Matuli Bono United Opposition chinga kichino chekire mutakere go tomurwanire libwo kurigyo burayi bwense na ndekero kurigereri JB Muturi kuruli tukilia kwana clip itangani kilikwara lero gale campaign trail ya Kalonzo Musyoka no ale ngai Matiang'i abere by the way bono abuye bare United asa bakuruka opposition namen bare United asa bakuruka opposition na Matiang'i are United na bananchi tuchakire gende to step by step Matiang'i oiso kurigereri na bananchi bamurangita chikuri abantu bachandike iko United ni ibere chire ibere nere ya bananchi United ya bananchi nero ya barai umaduli na manyandera bade bona ninje ngokobeka buya none giripu ikesa kwanete nona arenge you understand na ende twarigiti kwa gachu no igwete ga bwa muraba go tuora igoro kurwa abune kare seme twarenge aba muraba no njogo no arenge aba muraba go tuora ba Matiang'i ekanisa ime. So what I want to say is this, Matiang'i na arenge gasiana na sana ari kuri musahara ari de familia yae ndaisa jinda akonya bari barange close to him, lakini abana inji ekere bafinywa baro mu gakara iro orosire kare moyo barateba papa kaa kwa nyumba umetupigania ya kutosha, tunahitaji nguvu mpya, tunahitaji Matiang'i ekere baro kwana igo JB Muturi no arenge still was in the government ego vinya bantu igo ntore ba bantu tubwata ngo boko legasi JB Muturi riria abana inji abana bagoitwa no arenge this government Kalonzo no arenge Kenya abana aba bakamutuma mbado ritiri yae no tegeta dauna bakamate timoka baba hiyo budani enough tunataka Matiang'i akaiwe sauti kara America ali kwa na bazungu aya bana abazungu baringo bagatewana bakamulirizi no tegeta nege songo bakamulirizi nege songo egeraje okonyinzi yaito ya Kenya bono umugambikire Kenya gaiga bari barenge serikali bari kumiga abantu bakoma led by Gachagua was in this government onya ata abenge mbijidi kanga stili no are nege
kikachewa ne royo omogo totebia ekero to ko baraire wichi pipeline through kware otra ingo mzee tutamaliza naye kesho naelewa yu mzee naero kwa sota uniga saa 11 chiamani ntomo wa tito kagenda mpaka gari tokana na papa ndiko nini intumo na tole kana na rengi bono ya ikire ngaki abana inchi batebire matiange batagete aba barenge serikali iri aligufinya abana inchi batebire ngaruso barakorere ngaruso batagete kura tege bako iraga this scenario is going to repeat in 2002 ekero mo ja yaba gusinga wosenga matiange omaite matiange tani matiange araba gusi baba batole 1.5 million tu oni go entertainment no mata se tobekire go turifinywa nabantu tobekira asigete ake kurmate bagere no je bagatumwa basigisi kurwa injeningi ne den karora muna abagusi bakurwa mari moga ari nyamaiya abantu boito onya tote sabagere tiko jisiko amari mari gusita go tizana muna anje almost the day of my to say half of my life ni skonde matuko na kinete kanari na renge school emyaka ene hospi ni nabo gusia bange bare boibolire Nairobi gaiga no bamenyeta abandi bameta Mombasa abandi bameta Machakos so bari bako bar 1.5 bari bagusi abatore na yero barato bara baratora toka wono nje kwata baiga baruhuti gabana ko United ali opposition mara United matiangi yare tiana ko genda iga ogende Jumamosi ali kanisa muna namuro jali embu happy Sabbath happy day abakristo bako na kumosabera Jumapili ogenda wakeli tali atata abakristo banya kumosabera weekdays tigominyo kachichiro ma asaye mukuru asaye Soweto asaye wapi asaye Nairobi abo atani abantu ata arati kama ngana gusi ni litotoka na litukelimo tusali uko chao boliboro lakini bona we back on serious campaigns in Nairobi na hata major towns. Okay, yes. Party leader yago yanyorelio saligi ya sekuligeria JB Muturi omukwanire buya. What is happening? Innocent nganchire ntara kwa negoroye party leader ngira nili Umaturi nchena nya kumanyanga United Alternative Government nganjire ibere nche ko manye tinga torege nteke gotatiga bono chakera na motegerera iga na iranire chigwikisa tomaega nambire kororege ntogete intuto bogete saa 1:30 tuligereretie ole karau gochigokonye member parliament area ya DCP aspirant egerere ndo turusi abantu abako na koyetana na emechere ne chisuguri para aba Kenya bande barenchara ebirogo tukire tega saa 1:30 tumanya konyole bicha ya Junet Mohamed Simba Arati matianyate nene gati bako emburuchi bicha ya airport tukamanya kubora ninga ki karabu ati kumbora amanyangi kire abantu bakakuwa na mangana ndawa ya gako beru tongoro nkeigo Junet Momo maheta mangana tena uri ete chika sikwende chia bajendie tena era boni go gendete kukoleka ni ODM ira na mwina zeru tonga bono nende moko no serikali umaete siasa zikentu kenia zikakorwa siasa ngiriko korwa chajigo usikolike linonye noyo JB Muturi bono ngira nese report eri yao gocha gukwana ngaki ngam Kalonzo na isaine liogiri ndiri yaye eliogiri yaba United Alternative Government government principles boss bakelia Fred no baka Fred no arime ekora Fred tare distance kuruororo igonere spokesperson United Alternative Government no ndo bade spokesperson koro kwa mheshimiwa Kirwa nesio no yonde Philip Kisia lakini bwana maete senjoli bateka nyorali kondo bakwane ine ogo ndokuru gwe byagaso ogoda ngende kingi bana mona okebekera muko nakogera tuko nakomigwa yani ngibona Ruto ara akora muratangaza ngankaro zuna bana batangazire Ruto na makaruto na makaruto gochori igo mugatangazire ege ndokiri unabona kire igo ntubu atrande kwina na maege yakogera Fred taracha kana ngaki ninje na ndege ndokekogera tukukana nga Fred takoba ntumwanjete na ndena nabwate chinguru chokore gasi aya no moraria no somete no Maturi asomete ege ntonkire kwarara omo wakiri tomo kongu dance no mari akwana ege ntokiri kiaru ara kamba revive keskeri agatebanga Fred Okengo Matiang'i na Rigathi Gachagua they are not fit to hold any office mbara aware out of those principles to mate ine ruling ya igo dance nika kwa ine ruling onomo igo muwakili dance nika kwa ine ruling ekara kwa raliringa ki yukireni abantu 59 bakule ne tabambe 59 bako basa 20
opinion yomu wakili. Ruling. No, it is. It's not going to be reversed. He is fit to hold a public office. Matiang'i namanyete ntekyo. Mangana ale abgate legal issues because tigatotebe process yo mangana yendemero mangana ande Matiang'i taraba mentioned one on one as a case which company niche company chigo and I will wish to avoid senche kene matter in court tigango na anganda icha ndra kore siasa na arwate baiga jobu omate sense ga kero monton kwerigaria jobu na bora nyore ga se Matiang'i ya roje bagari andi kore teki ibaga ndiyo agasuka ujese karonzo mwinoga benchi ichire ya Matiang'i bono ora nyore benchi ge ichire bono jobu no yo mogwa bagusi bali basaire on record omate kenteke muna mogoto ochiga abantu mbarigereti nama abantu barorire ngantu bwata abana baita bagusi imitu yabete yo koregasi nkira tiyo ora support umuntu obande bono njobu nataguru gisambu ero nerora na innocent to gwanjo umuntu nadigire democracy ni rese jobu no tuare abana bakwanga ise ngota litata because tata bwa bagusibo ni Matiang'i ngekwarushiri boti kote ndona bagusi president Ruto no bagusia korati gara eresa as a community egento gekora tutari gosiku nekere tutari gocha muna umugusi echeche abantu bakona gukorera uburai na kiye kwara nore Nairobi ga utubwate 85 wards. Do you know among the 85 wards abagusi babwate OMC batano, and those areas bayetete igokonyora bayitiri nebisaku whereby tutakire ko bamasa community opportunities injiro jikuru soborai chigasiga sitioro igo chikuriku obukenyomba muna abantu bamanyine igo if you don't have numbers it means abantu baito bali gotoka gari unless tuli kichibesa twajikugura amabagari abantu bakoyegose because we don't go access. Number 2, national cake. National cake. Okonyora onye mugwa dimuto competent igo mubekerero umuntu osabu interest ya bali abamo begetalia. Ntegwa nini? Abantu boni ngekere chigashigoligu chigoli control lines. Njera teyo umuntu kare toratewe nore naroko kusego Mombasa arari ko maturi gasi ko aratamanyiti. Umuntu orandike gasi innocent ko anero manyiti. Job ega na barandike gasi lakini bono roja era akoli abakamba akoli gari job nale se abakamba akoli gari mbamanyiti no ne kere matini nenere bako kwano umuntu yobo dima dine yago were nesa biyo induna bagusi bagusimba kwa tegasi of course babwate tegasi baruseti eka nto bwate buna boniga bate abanga kimugala mwena akiyumpe umwana yo kurukusirivano zozora nanyakaro mwangararu okonyira bagusi abanga sana ubwari mulikira abantu abange sana nando bwari mubakubulika asengenje babate good coordination and relationship no muwaziri wa education umuskejju migosi ogamba igabanta babere bakorire gastubwate kuyakerege kuba bana jobu mbuya Matiang'i ko tadebe ki abasigari ya promote tabarenga abasigari United Opposition itoko genda ngora geko gara nindo chinsa se chino chiajire na umugo tumikirie ta unit korari rusi orobone kwa korekana ndiro naye no moturi moko rusi gete naye kwali rusi no naye kwali rusi oro manye tenga ki United Alternative Government naye kwali rusi oro eze jomo kwamba korekana mutalia so ngo kobori ga job United think osigine songo obomo ngakitoko obomo mogo kwana igore ya Karonzo motari kwana igore ya Matiang'i obomo ne kere tuwa kwana banda abo singaki ntobwate presidential candidate ibere engakineje ke toko bayo obuna obomo igoro ekiripu kali mwachesa ali katware ngendumbeli ali na Kiambu oto United oyonde the Kalonzo Musyoka natangaste Matiang'i agateba Matiang'i obakwandire agateba rigiji obakwandire Eugene Wamalwa obakwandire naenda boni gogenda se clip oyo ndakwandite mail Matiang'i Otana kwa na tamana na tama ito. Tamo wori ko mararia. Oko wori. Jobu mate tete ko confuse muri. Lakini taina na tama ito. Eko gere enchira kwa chaka gwateba kwa babwatani kwa rorekana kuba mochia kubarutira kiro muntama mocho
kwabeka Kalonzo gatigati kumubeka buno umuntu omochore murayo mochore no mukene no na igure rieta lidega igo matuli aletire omukene no omonyaga somo mutagatifu but finally ekera ya chakire mutegete ko nyoro urimo gwatukanga bono ne rochi kubuguria bendera ano bonera be committee the road matuli yaro tangazire litanga ni otebire ngano bo mubumu gusirita matuli bo mubumu gusiubona gukwana Mheshimiwa Fred Matiang'i na orosire timu ya Nairobi ekoligie biroge bikwate abe ichigwadi ite fight Nairobi gaiga asomu gusiachi kwa identity because timu nere pake aligani ya mano diswali lile direct inje muno matuli inje igonde frontier nte kwa nini na ndege nteke mbya kwa mboli egarenke biko bya saba gusi aba gusi bakanyetenga Matiang'i ababange ege nteke no kwerwa uniform mwemina mpimete gatari Matiang'i ongeta no ndege ora tare Nairobi gaiga kero montari gerelio matuli arigiro matuli na Matiang'i aba gusina abange babwate resources gaiga aba gusiba babwate chigari patakire baro siji sticker babe kiji chikwana Mombasa chikwenda wapi moto kwa so gali mikwanya libi cha Matiang'i nakorete noere abantu basubare obugambi bwakire we have taken around 25 years kurinya cha bweta so obugambi nya cha onde o internal of Matiang'i it will take us another around 50 years bweta kanyona ane Matiang'i onde obora yoba abantu bakona kwa chechera ligaiga obora yoba abantu bakona kwa chechera bono muna tutari uchi kwa bamo through the unifying factor ya Matiang'i iteka konyorana ya ebintu biri bikoto korwa sasa mayobora tika kero montaje on board tarole kanenge kene nyarebe ngoto pingare ende history bakana na bana bae bakoma kera busiba ariko chamo kupanira Matiang'i nyarebe na nyarebe eba giti uniform ngawo yo gotopinga nde wana ni egento kene nataka kukwana igore ya Matiang'i ngobe kira bagusiamo abagusiamo ambe giti amko tuno matano mugusioro one of the qualification kobeka amo igende taka ni goto ke koro mugusi to weta isiko ga igo mwana mino ga gwako kwanike gusi okanyanga Matiang'i akobeka amo mawo chikomokonya abantu baminto betome abantu bamete Mombasa abantu bamete wapi etibi na rocha abantu bakongakera bakere mwabegete poster ngango chanda abantu bari kongakera mpaka kunaro bako tento etogotegerera tiga abantu betome abantu bari bubwate chituka likeri etari Matiang'i bega chipana gawo abantu bari bubwate chibigibigi okanda South Biga okanda Kibira wapi abagusiye bakire pare gani chi stage chibaya kuchi reflector chimwago eri etari Matiang'i rigenda aire taira tora abaru tumanyambale ngatore okay tegangina nilibono ngiche amini boli ndeiga Mr. Ongera kera mo kwana twatebire United Opposition yotebire turarigire litangani omugusi aye watebire turarigire omurayi obere ase serikali murayi okuruku Dr. William Ruto gentakubuli boninga ne track record agoteba abarayi abara opposition track record tejo nonye nijibara chiko genda chinga chiabo mbona guchiaga ali magana innocent wakwanire ngana ibia egente kenga obo governor obwate running mate yao obo president obwate running mate yao eketali kenga bona kelikia Fred Matiang'i okoba appointed koragento gete serikali toko ya credit ne ya Uhuru Matiang'i keboni gekara okoboli nki kindiki akorire kurwa soete atatani fire si fire ayegentongero rese kindiki akorire ngeyo lakini nki okoboli Ruto stadium whatever under his regime ikine ndo toko mwakera chinkobi abana baito batap talents that abana jigo tap in a wrong way nari gerere gazeti ya lero chibeza njire chia ruetwe gochi ese regime ya Ruto chende jigo sibire Victoria boni ganyi gote ne chindoso chiroro egazeti naro lirenza boni Lake Victoria chindoso nakuru Lake Victoria naro ena abo kwigorana nayo ligereri I can even confirm Lake Victoria gebwata chindoso boni nginale tere botie ngota kabare ko kero kende ko checheria oyo kabere vice president ando mukagiru bono gochikurusi Ruto ubwata chinkuru china na mono wetera saba Kenya Dr. Fred okay Dr. Kalonzo Musyoka na bwata chinkuru china na mono chokorusia William Ruto kerogo ega kubolinga nkia korete igonta etenko boli innocent no more kantuliga ekeroko bara Kalonzo Musyoka barana Mwai Kibaki bintu biri binde byonsi ipi Mwai Kibaki akolete na bio Kalonzo akolete because abantu aba bachole tubale babiri warodi
igekara gukwa na free primary education Kalonzo muakire chinkobe moina na rote nene ga nero mayete ngakijiko bachore tu amane otega chore tu bakachoru na kijana wa Maru agakwa oya agasoa ene history yawe ya majiri gotanda president ya Kibaki Ngolenge ngakanya to mwezi ekarato kagenda igo job unyure twabate kijana wa Malu obeta appointed after Kibaki anyore to bora ibwense mudi awori agacha and then finally ekarato enda chikure chia 2007 Kalonzo akaminyoka ne party yae alikuru ku wiper obakomumbu arenge kere kwa retire gento kingamneke tigatwate bya bakenya kena 2007 Kalonzo nagerete nyangana nyagitari Stephen Kalonzo Musyoka Kenya ngima abantu bayimukire bakirera ira chikura aba ikoyo muna bakari kwa na jao bagakira Kibaki Kalonzo ria na ODM Kenya na man akanyori kule jaba kamba buka muna nanda weja kanyole chinda akanyori kule jaba kamba buka ekeranyo kule jaba kamba Kibaki bibiri chikuraga liba Kalonzo agoja bwatani webi bwake bwa kurambwa rengoro chikura chia saligete okay bia mwana chikura chikasari kamba mwana yeto webi na tigire chikura chikasari jintuntu jintuntu ekere jaba jintuntu kan Kalonzo kobeko musumari kwenye kidonda liba kakungana na wananchi moina muna nate abanga matiangine president ya wananchi na ari kwarali kitu kimwe kigocha akaenda kaungana na status quo akangona na Kibaki bakasuya hii ni Kibaki botuko no yole Kibaki akabaswa nini and I want to remind you this innocent Kalonzo no muntu manyire mune watermelon innocent kai Kalonzo yani anje David ngire jisot card ilieta watermelon we accepted because na jaka ben ndimu bono gale ndimu embe Kalonzo tani ulimu amanyete omatuli o 2001 anda okorre siasa matuka matambe tali o matuli obono na kiye ko rate abanga igale frontier ochia se timu matiani diriga kanyiro ogorwa na ende gento kerengera kwa nalinga abagusi obasusubarete mato kusubara nege ko kwa jujugia to ko na kusubara abagusi nge ko na basusubarete babwente ko mubwatisi bambwe mpawe egene litalia matiangi taira ndetino niliswali kwa mugolia na robi ngaki na abwate candidate na naye tabwati esababu neli ngaki abagusi yao basusubarete baira ne maiga ya matia ya matuli abanga gakinonye nyorobi era abared bona nyorobi osikole matiangi onya taje tega ali kamuru asikalonza rangeiri matiangi tanya cross meeting no naye moya yake ya Nairobi no naye mo eita Kalonzo ji mwirire ibere gose rigiji oyo manya konyora liba goro obeke ko biri kire matiangi moboli oya meeting ya mwaga ya Nairobi ya matiangi tejo winere presidential candidate ne capital city nere ko command ngoko be presidential candidate bona ngira nali swali lidia gara na raira nelie Kalonzo ebinto biri byose piba korete na bitokurire track record lakini senge njonga Ruto atate korokia bakenya nga Kalonzo ta korete kende no nyene rosu ko moboli boni gato moboli nga ekera arenge member of parliament ya Eldoret North agacha kabe waziri kwetani obubi buli mware ko igunga omochero osirire obuoyo bwa chiro bokurubi obukurumi obuoyo bwa asirire bwa lenga segete chichoka chia bari munjige tibuna je cyarenge goika lakini abangete chisemi anyway bono toira naiga Kalonzo oligereri obugema bwao engaki ko 2008 paka eri twaje to gukora 2013 ayoligereri obugema bwao na abaibuli bwao nabantu bwarengaza oligereri no bwabo niga ntubwana te gutwara track record ya Ruto tuku yagerege kuba Maduli track record nere go sapo yego bono kero monta ko ni chinya chae track record ya matiangi na erora kaine inje tinda te banga bose Kalonzo taisa ni ko murai abuna ona ataka chobwa ambeke buya no murai yara lakini murai we region yamo Kalonzo tali accepted national wide na nde abantu balitwarenga ba ODM ndundorabira Kalonzo nero to cause the damages opinion polls kwa mwa kaleta na kitoto ngomete ya rusirizaji gotole ground ngendo kende chobwa ko kwa naki nga matia kitara kwa mikutano Nairobi iyo to anyuri kwa chikura mambi chikara togo to kora rongi ora cho kwa because ndo bangete mura kazi to abanyoiri ndo bangete embu yamana na ga sino no to inyuri bono track record omongwano yo kera rengese ministry ya ICT nero garata gisimi to bwate jiro digital nero garata TV chikacha asamangana digital omongwano yo kera so ase chisemi
hapa tebete hakuna kuuza maneno ya mtihani hapa, hakuna kuivera ovyo ovyo. Ebintu bikarongea. Omwana weke na security corona naliacha Kenya. Hapa kushi yani hapa Kenya na watu wote mitumio sana. Lakini Matiang'i atavetenga kuingia kwa nyumba ni saa 12. Moko mnyaganengo kwa chinyomba. Engagia corona. Akatibitie ground abantu bagatoka nyumba mapema corona ikaba controlled. Yani omuntu gukwana kwa ranga nesheria. Nesheria. Karoso ndo mwanjete abakamba ndo banjete no tomeze bokamba amali mono to gora bokamba abakamba nabantaba ya na wano musiki bago bugimo nyonjo bayegereti abantu na baminto iga aho da center za rugura boniga egari etanga ine boniga ekobogori ujigitui ebegire pa igoro gitui eye benye wadi ko maiga kisi which means abantu abayo wisha some similarities ebinto mbira bakora abakamba omuntu ibori tunga kiyembura akoro kuwambua onye tomaiti omugushi ibori tunga kiyembura akoro ombura no de wambua ombura abantu diri we are rated rakiti era kuburia siasa no bukabira bocha ko yanloke ya ege tangani kero monto ko rwandira ro monto bo to ko denga karunsa nanya yikura gusima jenga gore teki karororo ege ndo ko bari gwanja batake buya enze ende buya ege tiketi baro te ababwate ya United yo nyege karororo bae mateke batamaji umaite ba ko karunsa ruta go sa wisara sa nyomba sa waseka okay ngoira nande nyigwe siasa ye mugoyeroberia so bukabira ya siasa ze kurubuya so bukabira ege ko roso kuruberia so bukabira igo konyoranga omubisori tobwata te kurusi igakoira nekerugo echina beji cheito nonyenero ege tukia monente tororo tali obukabira igabwata nete nabasani kuruchi chikabira chinde ao boni go sikulio lingwa kwa nanga tole 1.5 abnekero bale tabos paka diaspora yes paka nyorobia mobali dei ege ko gera osikuligereria according to the data ya IBC Nyamira county twagete chikura 300 something thousand Bosongo bagaka 700 igoto ikire million ababandi nabo batomentire gocha igoroga data is state to kunye buzigweta ni torojeria okoguguru na naye koro kiboniga egento kende gya kabere inturo manyete kurwa gachagete kwa kachikura gaite gwakire gatatu gosekane oyo akire no entunda ya saba bona uchwaka busia ya ntubwata matoa igo kwa 100% ngabona sinjo twanje teraira katwezi piraira that's why tubwate babo soro barari that's why tubwate babo kongo mugeni kuru Nyamira so naboniga osekolike liboniga una tubwate chi official ibere chinko kuchia wiper igo ntoli kote abanga sinjo baraba kongo na kia tubwate Ben Mumanyi umugaba no Nyamira tubwate Victor Swanya umugaba no Nyamira abakageru babere bago chikurusia Nyaribo na Bosongo tubwate babo Nyandororo wana tanale tele liboti yenga intubono tubwata basa was bakabane at the same time no abana bakurwana libono oyonde lakini toigwana gati yali ngaki ngobwate chinguru Ben Mumanyi gose Victor Swanya because once ne pate bako wakeria na ndorige lwa ipa ya dominatory Nyamire ngima origeri ngenjo brandi ya korwa bono ngira nega iga ntuorega musiko warango chara tatebi gozina berego bono ngira nega iga ngotebi ngaki osekuligereri Matiang'i nonyege kona kobanga ntu amorangereti Matiang'i monta yo morangereti noena ya na tumate country ga ebintu monta korangereri uri gotena ki ninche nyarebe narangeri Matiang'i ngomerete bi moturi atene ndaka tebanga ki ngomerete chiklipo online aba saiba gokwana nga murairi bare okare conversation maturi to no bare online omatuli kata garenge youth kuru 19 kwende bitikina gete bono nayo kuboliga mugambi yakora nona arengo online actually nona arengo online galozo bare ex nona arengo paka ruto gote again nana tengo kwa job order kidogo ine aseka yana kiamangana from your heart talibo to kwana because ngoso akatoli ko atogenda no gende se paroti moke excuse me ngangaro so jwa kere kura Matiang'ara bona Matiang'i rende bono na hatoke parot egeko gera egente ke karokuno na no ke maete buna boniga nkoboliga ayekero ranyora abantu ababonzi pina kiko matito ko bakana linga ki tiakolengera libo na America iga tole country na politics is local Kenya ga Africa ntwana gutwara gendo yiko scientific method yogo choose presidential candidate and it will happen in the next 50 years in this country again to research geta bere ngachiri bwango sana na ndo muligerio mate inumete engabuna ngora umira na muri mwara kora siasa ngachiri bwango sana matuli nabo liri swali gaiga whatever siasa ere local ekerere local whatever ntora ikira bune democracy ya America ngakimochi ko choro murwaniriri
method baratumia abantu bari 8 ntubwate timu boni gendete gonchukana na kurigia maoni abwese umeshimwa mutio no manyete Omaturi timu mbiyamana chobwa soko la dalinganelio njenda atebenga onye timu kero gonchukana na kurigia maoni iyo kurigia maoni akarunso ya ke anya na maoni yo kurigia order onye to kuri amaoni yaba umuntu ojo kabe president kero abana inchimba kwanete bagataba umuntu batete matiaki and job to make it clear alle to baiza gotoka to ruga with the benefit of doubt onye to matiaki tayo se parrot tikatupure pa kumie miaka 10 oye matiaki tayo ko rusi hopu asaba Kenya ama tumaini yani hopu ya ile se matiaki garati matiaki obere country Omaturi for far too long matiangi okorire gasi paka na Nyachae tobosigete okorire no Uhuru tobosigete na ndemo no okorire na Ruto bare no Uhuru pamoja igo bono egente kotate gotoeresa ga igangonye matiangi teyo tuchambeke miaka 10 ikini numubwate tu matiangi na manyete ngaki secretariat neroro ya United Alternative Government irina kwa no monogeria roro matiangi approved okurukirwa spokesperson irina kwa na Philip Kise bonesio aroro bamaita officier umushimona aroguru kumotio nankaide na atengerete is one of the 12 people bakomu from one county to the other bakokora retreat bamacha koleta maoni ya yemesa babatebie kana kitwanyora okay abanane bameke decision ngaki ngokora turuna bateba no atyangize njaro rekandile ngankandare eraminya ko muoyo no baranya umera to tuna evente to nje ndo na deveneke moraria nje ndo na deveneke asengencho yarorekanire ng'obune ringo chibore kwa bagochiaria mbone ringo aba bako mbona gendo ngokwarane abagusi onde bwensi onyora ri bagorigererie TV rero nande tari bwangu igara chekira ne gocha make sure ndo tia sore kwa twario na t-shirt irigire matiagi make sure ndo tia sore kwa temire sana oni umwana oyo ito mo mutiga muni ntakana ege kogera ege ndike kyarorekanire goikamure rwanira kuri nyomba kwanza okay tumanya ko chikoba supported with other communities to baisa ko nyora nganje mugusi bono Maturi nje taribo musajo mugimanyi mugete ngote abanga waipande na ndiki maede waipe kare wokanesa mate na nje no muntu matiaki na nje no muntu mugusi nje wane bari ko bara tore turu muntu mwa tari matiaki ni biashara bya bako innocent nje tingi yabo ko genda matwanga Maturi ga yoje gukore kwate umugambe na kare yani munatoko na mbage parrot umugambi nantegerete ngagete na roje TV na ere national matiange wantegerete ototo ko nori tari ya parrot onye to kobo otoko ya parrot ya turi kire tari maje ya to baso kora ne karamu ndi okay sinini na rori rombati oyolengo mu waziri obutetu koru Nyamira igoro ya mangana allegations na aligerete koru diaspora on text igaiga no monto mo kongo matiangi nero ko banga diaspora matiangi no bana ngipaka babulde karo bako mu welcome na nengo ko tebali ngana basikubuli obugava na Nyamira we wish him well ya wadi oso wade bataisi abantu ga ege tonara ko kwana neke oyo ga ko tebanga ki nga kamba karati ga bukamba nesa esinge nje ya wiper jubiliteri ya mugusi. Are you getting? Okay. Ege ko rasa ko tebanga ne rasa mamatiangi atoke ballot na hali ese jubili ekorogeire keonga ngwele ndemo inoga iga molima ne bwata DCP bona ko kaki ndose ko aba Kenya nganto iko ba hope ege ko era hope tubwate ga ne ringaki karonsa rusie kantuli roche ajebeke kenani iga chibesira na mubuko tokoirana tetali moti mukongo genda tokoirana konga mulikiro monte ticket ya nga kya yirigireti bekwara watebire abantu batano batatu bagendete gukora retreat bagendete kubuguria maoni ya Bakenya na ndabo kero konyora onye babwate itineri na bagototebye kera bakari gusi na buranyora bagusi Umaturi committee ino utakire kwembanya kera baganda gusi bagwa namba actually kwana noyo konga list ya abantabu ngwaboroka Secretariat United Alternative Government bono ege ndonga tabone kumoraria ege ndege jogwa kwani ga nkeroge go insist kitota garetiki totamanyeti nje tinge manyete lwa nje manyete abana ide kora na umushimiko Matiang'i so close personal level no rembo na mambi to kwana nere onte bingo chaga igamba kwani naende nkwani abagusibozi mbate bamubwatisie gende getako nyara buyeka
Gokwanule na mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka na personal level? Yeah. Ngakiera gote. Gote namanya tenga abantu abaitu uri ne kolera. Egoteba ngao tagote chikolera chinya gutubwate siga tonyore genteke naba Kenya sobwagare. Ndara igwa bagusingi bagwana yakara na baigure naino. Soka bwakire? Wakire soko Vincent. Ngagio gendrete. Wakire buyambu yande. Lero mbwate abecha birita igane chikala chia allegiance yes bakobera. Na barorire. Bankwanire bonse. Abakwanire bonse. Egente yetangani. Abagusi iwoto togete kwebeka ngoto bwate democracy. Eito tabwati. Yaka wese kuligeria kere rutare bwate ruchikura. Musigista yote nete isiko ya ruto. Bonse pia bamwete chikura. Yakini ndende babo kipruta rapkirwa barenge semeli ende. Abantu balia ndebe banta barenga semende na kipruta arabukirwa. N'abantu banga serikali imyaka gete ku mutwe banta bakega bakega. Lakini abagusi bono tuwatwa robo komu. Osalimati angelieta. Nale kote bichobuga. Chobutiga kerachira sere ndibuneye. Tagali goitaba gusyo moyo na matiangita isaini okora burai. Gogwana ni bakara. Kire sana. Ekoro ino mugusyo ikaransta buna ndoko to tebinga na matiangi. No kumanya guka chobutama ndinga ndo kumatiangi akora deskenye. Bakekera abantu bakurangiria matiangi kurumumbu. Intunduri ya serikali lakini awotuma ende buna bamurangire ibintu byose byakora tukocha kuja imaiti ngacho amenyete. Chobu ngayomenyete. Jena kubali kwesiga. Okay. Inuna basaba ke. Ndubona bagaka ngurutore ngwenda tore chinkato menyo. Abasaye kumuliga ili mugwenda ko ba front line asenga njyo ko ni kare eche bintu binde mwakonya lakini bone to kenga ukari bukamba uko ini ukambiri. Naondo kireko yangu kwa ndere tiri ya kina musia na nini ukandi ilio. Lakini haisi jina ndo kuliko esticho. Tuko deba ngabono ukule dia toli ko mga tole to beke senga njonga mambine to lero yondo ruro. Okay, asante sana. Ko tenna sika ese matiangi bakenga kiyo maedenga maene tu asumi nakinya jara ko tekere ngaki dimeke senga jaba saya babona bara batabwa knowledge isine lakini nyachaye ga to ajiba istikuru kale akato tevinga omugusiye sikuwabe. Okay, ubolire nande. Nsoko bwakire? Aya kamati. Ngagi bwake. Wakire. Onda na job na Umaturi Labans. Ngendo je kwa ilira senyenje yaki. Dobu. Igaro mutongo mumwamu. Okay. Senyenjo yaki. Omugusi tabwati tabye ijogwa bwate. Etaroko musyomo gusitianga ayo batetobegete aya nayo mutanga ni tobu ko babosase bali ogoteria bagusibale bosa. Yani to kwegitera to botoka. Okay. Sawa, doba pasa no tigato mwali bagali ya demokrasia. Kenya ngima. Intwe na tobale amago tenu twe point. Nduma tiangi tore naende aba Kenya bali batwate aja bunge. Ekwata bana mkwarende. Alina umarangere kematiangi. Aya, asante sana. Ekwata usyo bongo. Aya. Mwanto bwate nani bayirate nere nonyo mwana ojo ndata banga tobeke uniform. Moto uniform to bwate nkoro inde. Sawa sawa. Ina. Osoro gata betenga matianya ite osora mabereke lakini njungo bereke nona na mama na ngana ko mabereka. Sawa sawa, biyamono sana. Ni you. Okay. Job biyogira. Biyoba bwagira. Hello. Ali bwagira. Wakire. Ningo to kwa nere semambia bono. Oyo akoro ku cancel omwamba ngo rwe ko kemera. Kemera abantu babokire. Barabokire. Lero narete timu iliye jinse moibere. Nabe ko mupira gati bagosori. Wono na
omupira bono nanyorire ng'abagusitu bwata amanyi ng'amabiri kai entuntu anchaini ekiagera kikabira kinde kyonsi gento nkiyo kegokorekana biro gukabira umuntu ekigusiba ariko tebanga obwato ng'abo bwato kobokochaka tandebe tungo otabwanji umwabo bwato kobokochaka bono yo mitekera gukwana igoro ya matiangi ng'amatiangi tarangere tigunonde bwensi ibongo kumya numu chiga agotebanga chianya bamonya mayanchire lino ekero mutendi gyosi gyakolekanie nabo kegokorekane kebe mwisaransa mwateba ninga umwana oyino oyo kolege nteke oyino umwana omoke nande noyo mitu tigatomwegerere lakini bono nakumiriyo yagokwana nga ngere gakwegerera guchiasanga oisiko otiga nyomba charity pigini sato na kiugo chaka charity kurubuo onye tugo oyo mino tomotageti oyo mino na atoka na bwata amagoso mwegerere ngerende yose no ne toke sore ene sauri omaeta buna bechi anda mono kai kiagera guchionyora akauona kwa akauga akukali lakini mwakalinde demokrasia yaye nererende ntoy bayetinga neroro nochese public go tagoro yo mino mutige kwa everere kanaye kwa manyarende kwa bo muntu mungaini eso bosigwa ayekera umuntu agukurigirira kunankurigirira tiga ndojenga na kumanyetenga machiangi nere plug biara ya ito ya Kenya lakini nende tatigosi nyire buno gukwanesa uri doro chino vegete wai parende sawa bia baro digapya yo mweli bai kwira dada saba ga dibade tibaza kwa pasado eso ko bwagire ni no mwokyo mulero timo basa kungita ngaki bia be ngaki ngoto kwa dere se mbia baro ulero ga yaberte kebogora teba ngo ngaki abantu baba teba kai ningo tegerera bosio okay abukira begi okay abagusiba itoba akemora ndemo busyo yuna karastego yanga ndorabo muntu muya nari araje kudiya kutembe ndo bamotegera tomoro kubira ukona kurujina tumwezi cyangwa kingireo nicyabegete okay sawa bia bana sana okay thank you so much tigatoba benga soko kwana bwange soko bwakira akira soko majota be ande da ora tebe ngoto kwana nere ngor kuchofre Joanda na gorkire biyamuna igende getanganya bagusibuna munga nete mugabe kidento kotizi yabe ire Kenya imana ona onde Nairobi mbakasi ega na watu kwenye ligere kabisa ega na Kenya yote na ligere. Asante sana. Bono so aserere ya manda. Ona ngote bagaji umaite umuntu mino. Noyo mino. Ande chok ne baga kwenda kuchimonja lyonyora liuga. Abonete ate ngaki akina aba motore ganda asenga indotore ndotore to borki sakunga tuwa tanebo sikurwari bonyankori tuwa tanana ito abagusiga igatobege teke lakini tayo watebanga matianyo ibono ngana ipiga atigato tayo no mukutano kama akorire nyore tayo yoga chaku tayo watebanga nga tigatu oroki nga janya kuchera aigoro mukutano yo moro mutya yo matianyo no yo igobone yatokero no igongo tabana abana bamintu mu amanyana kingati none karo kwajya asina bagende osene sugwaje ko korona mo sibate mu manyore ngakyo kwana na mutage. Okay, asante sana. Yo kwani
TV rekanye ngibekera abantu mateke mukitari ngekere cyane ngekere umuntu nake mahita na gwa kwa nambake manyete yoro kuonekera igobonekera kwa nese siasa sirende bajibande inki yago kora namba 2 yirene ngotateria rikaro ndro kwa na trende taibuga karonso besta trigaro seti siasa tonye mahita twakorire myaka karonso garo seti prison yata era ro seti karari ke vice president ikinege tutuma epikara boyo okay lakini leta asenye yo bongana tobe genteke mo yo mwana yo manyanga kicho manyanga ngakyo kwana bwana toba to kwana nyaolenga kwana mu bino cyanga mangana aba mako okay sawa tento tuwari siasa ya wale bereli sawa thank you so much biyamoro sana na barari ko genda niki simiti niki nyinge nino mwacha kyumuriro tiganda raja job yes abagusi ba wakiuzi ribono mambia kabisa liyugo kolya tindali uga igonta etense chokaine igonta gete omugusi ekerago kwana egento nkere bagoteba obusibore na nabo democracy inche narengo morali bunoro morali igona ritidatiga ekero Matiang'i mintale nga ICT na twale the privilege yo kumu interview Safari Park Hotel somewhere 2014 thereabout omosike Matiang'i ntomwanje tena ndeno yo minto omongena narabo kwane kigusiye kiyanga ya no mwaka geto mukansala ate banga Kenya momonya mayachire lino nabo igoni matenga manyinga na maritogo etani amaje lakini amanyinga anachia ba maritogo etani amaje onye gokorrango mwana oyo mino taraikanga kabisa araikaranse kirogugete tari ngo bano gutika bari baisanire ngabono ira nyombaga because yaro yo mino Matiang'i bwe kana manyetenga karaboni gawo chigosobo gambi nakiko nate banga ki inche na konete na nekera yoga kera renge intiria gaiga na atume tu na babere batatu bara basigari abanene nyorobiga mutokwanere kutokurwa aria isinya na no Matiang'i agatatebinga mwate iya bantu baito kuruga ariga bacha baroro nyanja agariga egento kere getatageti chibesa muntu sukigugonyegeri guga but the response was yari nge bona nare gukwana iga no tindi personal iga tutigera bodi neke tutigera bwe sinjo teya tete by that time nare kubodi neke igo tenda rakubuli Kalonzo Musyoka okumubwati based on ideologies yes okay ne track record ya tigagira ne bonasi maturi mugambi moraria no mugambi job enkagerete koigurere muna bakenya bakwa abagusi aba chobo na take rate buso mpaka ngayire ate moko mogotwari bagari wako kwairi ate beso bonga igusi esaburokeze nini abantu batomo bande bakwa nabo ibuli baye abana muna baye bato cyane tikita uniga bakogera mu gusi tari gusi nje nkora bobe sana Matiang'i na atabo president yo lakini abagusi toto getokore tora amona ndo tusikaine injere igo konyore KNP abana muna babo so tari ngambantu banene bakari hata n'iki beza babwate bakaonga na mugira ngari barabiru chikura bono ngo mwana uri aberu mubunge nane rubotene na kabisa kote Matiang'i cyata keroga tazi vero ese umuji ndete muri gero limichi ende yonse cyaka rero ikinegento abanda bange batari gukwana mucyundi mwenje mu muro manene atasikiri ababande na basomo bande baka mungu umucyuri ogosareka ene muro manene asegesa gukyo mu gusibo nikatubwate Matiang'i. And I want to repeat this. Again, into Matuli, ne sacrifice, no matter what Karachi campaign, Nairobi is very risky. Now, Antomba Roche, my potentiality, Abanton Comerane Bakabutu. Lakini, abawusiti kabetome. Abawusiti kabetome kwanza, torarora, chinguruchi abo ngakicingani, no nyama utikoma support the names akubinde. Nte wani. Abantu basohoke, bari chichiro, babeke ebintu biri bagosunga abangina bari, ebintu biri clean birikire Matiang'i tari biri naro jegari keumbu birikire muhindi aba gusinga ituika paka rero toko choro umuntu tari umuntu twadiga abantu bana nene ntoko teba igwe karo busibure democracy basi bono okwanga na koli reflection nyari bari chache erine reflection yaba gusi te character yaba gusi umuntu abakomoka lakini tari bagusibo kabati tari bozi but I'm talking about our community abantu baminto ngende ketanga ntwanjana ntogwana n'umugambi egenda gekogera ebintu byose bigoja omugusi kwayire libaga
tingo I did not tell you tigatia manya kwane na ndikora omanyore se yane chairman yakwane bona ngota baiga obo anjari bwito ngibosirete. Let us track our records. Aba usina wako na orega asiase ti ba ko likomugusio ngino kwa kwata kwa oneri esa ko ngaye emireme ndibona ine bona kwa mawuja da mawusi to ba ma go kora gra bantu to danger ndibona abantu bakwane atari njira bate abantu bakwane nga chobo yote kemwire na joga bonsoniki kwa bari go kwana singe jobo abayisoji gokurwana jobo bate ingibate namuburi abana inchi ingibate abagire to jobo galonso okay tua muburi ya abana inchi bose bamuburi bagorinya mira sobo bate ba akauga kwa no koraki uminyoro. Okay, sawa zejo jinga kidoje chialire doje chitigalete etake ya mangi biriga tukorese mambia bono Mr. Ongera twategereire ideologies na ndejira gwatebiri kiro muntu rabwa tensemo ya kabiri kera muri nyinche yiga narorire nonye no gwancha nango chikobe gasi engong sana ntagetonge presidential ticket yawo igonta etenye kwana ntaliko na gosita inga Dr. Stephen Kalonzo Musyoka nere ora konye country mokonyo ye nkona komaga magatore yakora twanyorire nga atwakagerete nga umwana oyo minto matiangi abana barige ko baba murangirete chigenzi batanya gwaka kurande tutamaeti barenga bale twanyorire nga ntubaise ko mwa Stephen anani Sifuna because Sifuna in the United Linda Mwananchi usikurigele no n'abantu bali barenge na matiangi yabo kibagendi yabo Innocent Obiri yabe ngoko origereria abantu senye chingaki igo aye presidential ticket yago igere ya Stephen Kalonzo Musyoka na Edwin Sifuna igera be ya Kalonzo Musyoka mune presidential candidate chikura cha Western na Gen Z yochire na samu tokoroku Edwin Sifuna. Okay, thank you. Omo chairman Omatuli presidential ticket yao Fragi Peara Fred Okengo Matiangi running mate yaye tigabe Sifuna. Okay, Kalonzo ototo chiko moega asieria ya Mudavadi yote ni retembeo ndiwani na ndabutaro hmates ba Kalonzo kwa kachikura Kenya amba hiyo hmates ba amba hiyo igobono tigatoriyo uri muntu uri na chetik omuntu uri strong ora konye enze lakini anene mono tutori gereze tetora jakirigesa ku senye njutwatiga libinte binge sana tate kwa promise next time mubasa gocha munyoliri toche tochake mapema ngaro mugusanyoro aya na tigiro mugusiga igana mutigire kerangurigire lichi message chisimi ne chinyinge sana moche chechinga kekera chibwana retenta mbali baga mukwanire ngana ino tore uniform bono moja gocha muri kubega uniform bara bantu bamenyire ndimu kito wako basi bono nayo enkwana ya monje ndatebe mbuya mona sogo twalika na ndi mbuya mono as investment mugusi oyo okorete orengereti akaranga ege stasenya kikigorwe egere twaikera abagusi abangi twabakwanira asiku nanenya samu amatuka manga sense. Number 2 abana baminto twanjane abagusi twanjane njemuna na arabere Nairobi na abero mustadi ya Nairobi gaiga abande bagokonya muna bamanyaine abagusi tochenjie narrative yega nga nyarebe taisa ini nanu muntu minto tosikane tojama to mwana oli minto amagoro tomo moika wikina sasiri moda matiangia kwa tunyore na Nairobi ata because nanu musi aturika birende abantu kurumuri magaria ngaki moko Kameru abantu abako kuma muturi na bwa maturi kose njeno maturi ngoro. Okay, gwete sempimpo ikawo sitwanjane na ndo tokole gasiamu na ndende ngokora eko tori ko ngai bagari wate abajisa cyari ngo kwani umuru byone uri ombanga na magoja abona mambi ikakuru ku Margaret omaturi omugirangare kurwari soboso na abana bane mbarigereti ga by the way dilio kereto kwana bata finise Innocent anaongea kutoka Ensoko TV Ensoko yenero to gutumia kwa tosomeria abane kigusimoro che Nairobi gane Kisongo ne Biswahili bono nimbate my first born garia nero gocha kwa morali munaye akoroku Elizabeth omaturi nimbata ga junior kande garia akoroku Esther omaturi mbarigereti ntobwato yondo kuruko maturi junior Emmanuel
baru nabakwanira asante sana abantu bami ndaba kushibana iro ibonse abakushibana majoge nabakwanira asante sana thank you very much asante sana ndabo mwenge ngira nalingambia mona sana so turangeli gochaga iga naendente bya bakusiba mintas babita ingatiga tobege ntekemo kobege ntekemo bana bunege tseni buneke iga bagusiba limo bwate biasara moko ira Citizen TV moira segete gotinda abakani na inu tiga mwaga je station yenu buneye iga mwatoma no nyana matangazo no nyana botari ya makweli yoka toma matangazo na nobo limo bukale kinangopo toma matangazo yega aliyokoni toma matangazo yeskuru college bwate egera korkurumega iga igona ritura nyale go sirige tseni yeke na baro banyole chibesa bagwa kana barali egento kendi kyo mwario mbali na kobe coordinator ya Wiper Patriotic Front Nairobi iga nkoboli no member of parliament wa Kasarani alin Cosmopolitan Place ase community aba ikoyere nene kabwatu kunaba gusiye kabwatu naba kamba abagere bagamanya kubwatu igona ari gusabanga kerongo cyari nkurigi kerogeke kotogendreta mangana ya United Alternative Government muntu ndo basi ukukwana nga one time paka abwi ground egekogera ongerancherale abo member parliament yone gali nkubuli aro bugaba na Nairobi Captain Ronald Karauli ayokoso mukubu saberamaya iga karongo soka kuruga iga na asabire Kenya ngima asemu abeta bali mugwe guke usiye keiga mokonye Dr. Stephen Kalonzo Musyoka arusiyo mungwano yo daktari William Kipchirchira Pruto Kerogobia mama asante sana umwancho muligelie senjo chia minyokire chietre chita kamera ngeta na isato baigara ye chinsa isata semambia bono na momo chairo mo director na asabiro kwabira nabo igo mwancho muligelie na komo chaire senyenjo chisim cheno ne chinyinge chi SMS I think imbo kyumuriro litukulinde nimbarangelie kera toje kwikaransa buya tukwana ya twaterekire litukulia lero chenguru ku Innocent Onyango tuli kubwatira na Diana Bindemo nabo igo kwa niaba yake course kionsi pia transmission kwa tabanyasai tigabalende Música. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine Nuganete betri oratumia gari yao ebetri ugucacirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao Nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autopat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Samange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology,